Bonjour, bienvenue sur GRF Web TV. Rama Ersapa au micro comme chaque jeudi dans l'émission Nation Arc-en-Ciel. Le GRF Web TV, dans sa mission d'être la voix des sans-voix, reçoit ce matin un travailleur social, un éducateur, un combattant, un militant. Il a choisi comme thème l'alphabet D, D comme détermination, D comme discipline, D comme droiture. J'ai l'immense plaisir d'accueillir sur le plateau Mansoukory Mockus, qui est également secrétaire général de l'OPSI et éducateur, kouma mo dir. Alors, Mansou, bonjour, bienvenue sur GRF Web TV. Bonjour, Rama, et merci pour l'invitation. Plaisir. Alors, à votre arrivée ce matin, mo koleg Kaishini finn fer ou fer enn vizit des lieux. Alors, quelques mots là-dessus ? Ou kone, mo pou dir ou mersi pou lasans ki ou finn ofer mwa. Kan mo vini, mo finn agreableman sirpri ki nou ena enn sant de sa nivo la dan Moris, me mo panse, bouz ou studio pou amenn li isi, se enn lide zenial, parski ou donn lasans bann dimoun gete vreman ki Global Rainbow Foundation fer. Se enn travay extraordiner, louab, ki pena enn servis ki pa ti ena dan Moris. Wi, donk, pe ofer enn servis ki ena dan Moris, e pena nanye a anvie. Mo finn vizit bann sant an Chine, pena nanye a anvie. Ah ben, ça fait honneur d'entendre cela. Merci. A Lachine, hein. Alor, biensir ki mwa, mo inpresione, wi, kan mo trouv zot batiman isi, batiman lot kote. Donk, vreman, zot fer enn travay for louab. E mo espere ki zot kontign sur la bonne voie e bonn kontinuasion. Mersi pou bann benediksion e bann mo zanti. Enn departman an partikilie ki ou anvi atir latansion di piblik, zisteman, ki ou'nn vizite? Ou kone, sirtou sa bann plas kot zot fer bann protez. Protez. Hein, protez, parski oparavan, ti pe bizin komann protez depi deor. Mintnan, zot fabrik bann protez isi, e mo trouv bann protez de haute qualité, e zot ena kolaborasion, customize dapre lapersonn, li la, wi, e zot fer enn edikasion apre. Wi, dan nou RTC, dan Rehabilitation Treatment Center. Voilà. Donk, se enn gran travay, sa. Se dimoun kapav pa realize, se enn tre gran travay. Mo sir ki mo koleg inn egalman signal ou ke lapersonn ki pe fer sa bann protez la, e de parmi ladan, se bann dimoun ki zot mem zot anpite. Wi, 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 biensir. Hein, Warren limem, ben voilà, ou finn pa zis empower, me ou finn otonomiz lapersonn e ou finn fer lapersonn vinn itil lasosiete. Donk, nou pa dir ki enn personn ki otreman kapab. Seki nou apel de nos jours en situation de handicap. En situation de handicap, ki se enn personn ki nou bizin met li de kote, non. Se enn personn ki kapav rann lasosiete gran servis. E donk, mo rann enn omaz a profeser Armoogum Parsuramen ki finn ena lide pou lans enn fondasion koumsa Lil Moris, e mo panse ki li pou les enn legacy. Li'nn fer sa pou lanasion morisienn. Donk, sapo a li. Wi. E li bon kone egalman ke, piske nou pe koz le profeser Armoogum Parsuramen, ke depi le 11 novam 2011 ke GRF inn pran nesans, wi, ok, e mintnan, li pa selman isi a Petit Raffray, ena a Mahebourg, ok, wi, wi, ou kone, dan ou lokalite, zisteman, wi, nou pou vinn lor la enn ti moman, wi, wi, hein. Ben, Rodrig egalman, wi, Belle Rose, e mem an Inde. Wi. Wi, wi, mo'nn aprann sa, mo pa ti kone. Wi. Mo kone ti ena enn kolaborasion, mo swiv sa enpe lor social media. Mo ti kone ena enn kolaborasion avek Lenn, me mo pa ti kone ena enn lantenn laba. Wi, ena enn lantenn laba, donk, se enn gran travay. Wi. Ben, zisteman, Mansou, alon profite pou fer sa lien la direkteman avek le size. Alor, ou finn swazir trwa mo for se matin, D kom determinasion, D kom disiplinn, D kom drwatir. Mo panse ena ankor lezot D ankor. Bon, ena boukou D, me mo'nn swazir trwa, prinsipalman trwa, wi, parski si nou pou met tro boukou D, nou pou kontign ale enn zourne, nespa? Enn zourne, wi. Donk, mo'nn swazir trwa, wi, e mo panse se trwa rezim enn tipe. Alor, ou pa'nn swazir D kom demin, ou anvi nou koz azordi, seki nou pe fer azordi. Azordi. Nou bizin pans pou azordi pou nou kapav prepar pou demin. Ok, donk, vwala. Exelan, exelan. Ah ben, zisteman, piske nou pe koz volontarya, ou personelman, Mansoukory Mockus, mo'nn prezant ou kom sekreter zeneral de l'OPSI, edikater, taler ou kapav elabor davantaz, bien antandi. Me nou koz enn tipe lor volontarya, apre nou vinn ou mem ou parkour. Parski, kone, nou, nou anvi sa personn ki devan nou se matin la, ki nou bann internot konn li davantaz. Parski mo kone ou'nn al lor plizier radio, ou'nn koz de lon an larz, sirtou la, dan le sistem konsernan ledikasion a Moris. Me ki e Mansoukory Mockus? Bon, Mansoor Karim Bakas, se enn sitwayin morisien, se enn Morisien a par antie, se enn personn inb, se enn dimoun parey kouma tou dimoun, right? E ki, biensir, kontan so pei, ki kontan so kominote, ki kontan ki Lil Moris prospere. Wi. Donk, de lanfans, mo ti ena enn pansan pou ede. Dan lafami mem, zot tou ti dir, sa piti la enn tipe diferan, sa. Ok. Right? De lanfan, kan mo ti zanfan. Diferan, alor? Anfin, diferan, dizon, ki dan lafami. Wi. Hein, parski de mo lanfans, par momem, mo ti kontan enn tipe al netwaye moske, al par momem, hein. Wi. Bann lezot dan lafami pa ti telman ale, me mwa, mo ti kontan ale. Mo ti ena enn pansan pou sa, e a zenn az, mo fer prezidan moske tou. Wi. Me apre, mo trouve ki mo plas, kan mo plis grandi, pandan, deza kan mo ti tipti, mo ti kre enn klib dan mo semin kot nou ti reste. Dabor, bizin dir nou kot ou reste. E mo res Rivière des Créoles, biensir. E sak lari laba ti ena enn ti, kouma dir, lekip foutbol. Ok, dan sak lari? Dan sak lari. Ok. Sak lari, setadir sak kartie. Wi, alon dir sak kartie. Right? E mwa, kartie kot mo ti ete, nou pa ti sanpion dan landrwa, me selman nou ti ena enn bon ti lekip. Bon, atann, avan nou oubliye la. Wi. Kan nou ve dir dan landrwa, dan kartie, foutbol la zwe lor koltar, sa? Non, non, foutbol, nou ti pe zwe lor terin, de vire kat fini, parfwa foutbol la pran 2 er tan, 2 er tan edmi, bann gran vini trap nou, tir nou deor pou zot zwe. Ok. Ou konpran? Me sa ti, apre lerla, dan simitier, enn simitier, enn gran simitier dan Rivière des Créoles. Wi. Ena enn ti bwa, nou ti netway sa, nou ti fer enn plas pou nou fer lantrennman. Mama. Ki laz, ou pe koz ki laz ou ti ena lerla, hein, apepre? Apepre enn 10 an, 9 an, 10 an. Sa ve dir ankor siziem, la, lepok la, wi, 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 wi. Mem avan siziem, nou ti fer sa. Wi. Nou tou finn, nou netwaye. E ziska azordi, kan ou ale, ena plas lerb pankor pouse. Ah, telman nou finn zwe lor la. Dakor. Ou konpran? Alor, kan ou sorti par la, ou kone, ninport ki ler ou al laba, ena kikenn pe zwe foutbol, de, trwa, kat pe zwe. Ou pe konpran? Donk, e pa ti ena lekleraz lanwit, non, wi, non, non, non. Bon, lanwit nou pa ti pe ale parski pa ti ena lekleraz. Pandan lazourne, nou ti pe zwe pandan lazourne, tan ki nou kapav zwe, nou ti pe zwe. Ok. Ok? Donk, lakoz sa, mo kapav lasante enn tipe bon, parski nou bien pratik lespor dan lanfans. E nou finn zwe ansam ziska laz de 15 an par la, kan nou finn rant dan SI, sakenn al so kote, koumans letid, la, lezetid inn pran le desi. Et cetera. Donk, finn kas-kase, apre, ena finn rant dan bann gran lekip, et cetera. Me nou finn zwe bann gran zwer dan lekip, dan bann gran lekip, wi, wi. Anfin, pa bann ki zwe dan premie divizion, me bann ti ena bon zwer. Ah, ok. Ti ena bann bon zwer. E nou ti ramas 50 sou, nou ti kotiz 50 sou, nou ti aste nou boul foutbol. Right? Enn moman done, mem nou ti aste enn seri triko. Right? Alor, se bann souvenir ki reste ant kamarad. Ena kapav finn bliye, petet kan mo pe dir sa, zot pou, ou gagn drwa salye zot, si ena bann ninport kisannla ki ou rapel la, ou gagn drwa salye zot. Se bann kamarad, ena plizier, ena Sanjay, ena Manoj, ena Pisou, ena enn kantite. E lekip la ti ena enn nom? Ti ena enn nom an partikilie, non? Nou pa ti ena enn nom, nou ti apel li lekip Kan Karol. Savedir plas kot nou ti reste, nou ti apel Kan Karol. Nou ti apel sa lekip Kan Karol. Ou konpran? Alor, nou pa ti met enn nom ar li as such. Non, me lekip Kan Karol, deza, ve dir tou la, hein. Savedir, ou sa lepok la, ou ti deza pe pratik larezionalizasion dan le foutbol. Exact, exactement. Exactement. Non, me nou pa ti ena lot swa. Nou ti swa dan lamer. Wi. Mo res Rivière des Créoles, bor lamer, enn zoli landrwa, larivier. Nou ti swa bor lamer, nou pe dan lapes, oubien nou pe lapes krab, oubien nou pe al tir mangwak, hein, ouswa nou pe zwe foutbol. Wi. Oubien nou finn akonpagn mo ser oubien mo mama pou al lave dan larivier. Ok. Al pou naz inpe. Donk, lontan pa ti ena robine, ou kone. Kan ou pans sa, se enn lepok. Ou gagn lokazion rakont sa ki ou pe dir la ayer? Zame mo'nn gagn lokazion rakont sa. E kan mo pe dir ou la, sa pe vini. Fim la pou tourne. Ok, wi. Alor, bon, se te enn lepok, se te enn lepok kot nou finn viv lanfans, hein. Nou pa ti asize dan lakaz, dan enn lasam avek enn portab. Hein, nou finn viv nou lanfans, nou finn mont lor pie, nou'nn kas mangmir, nou'nn manze lao mem, ziska vant ranpli, apre nou desann. Wi. Ou pe konpran? Oh, manz mang la lor pie mem. Manz mang la lor pie mem. Right? Kas enn deziem, ou manze, apre ou manz de mang, donk ou desann a se moman la. E nou'nn al dan bwa, nou finn kas, plin frwi, wi, ki zordi pa trouve, mason, vavang, zanbos, zanbalak. Zanbos, zanbalak, name it, right? Alor, tou sa la ti ena. Mo mem osi rapel ki sak vandredi, nou ti pe al koup dibwa dan bwa, rod dibwa sek, ansam ek mo papa, sarye nou amenn lakaz. Alor, tou sa la nou fer, hein, dan zanfan, nou finn fer, ti mizer, wi, se enn lepok mizer, nou finn fer tou sa la. Wi. Donk, ena boukou de souvenir. Me kan nou dir mizer, Mansou, nou pe dir mizer petet an form, an larzan, me ris an boukou de soz. Ou kone, nou pa ti mizer manze. Vwala. Right? Parski lamer ti pe nouri nou. Wi. Right? Nou ti gagn pwason. Ou ti pe al lapes, personelman? Ti al lapes, nou gagn pwason. Ou kone, mo papa, dan mo fami, ti ena set zanfan. Wi. Alor, kan ti pe aste diber, ti pe aste diber. Savedir ou ti set frer, ser, set frer, ser, ti aste diber dan, ou kone sa, tin pot, tin pot la. Tin pot. E kan sa diber la fini, ou pa zete sa. Wi. Ou garde, ou servi. Wi. Ou konpran, me nou pran sa tin pot la, nou al lamer, nou mars, zis mars dan delo, ou trouv krap, ou trape, ou met dan tin pot la, ziska li deborde. Tin pot la deborde. Donk, zordi, ou pa trouve koumsa. Alor, ti ena barkat, kouma nou dir, hein, dan lavi la, ti ena barkat. E nou, anfin, sete bann avantir, sa. Wi. Petet Tom Sawyer la, bann zanfan pou get Tom Sawyer, sa, me nou viv Tom Sawyer. Wi, wi, wi. Tom Sawyer, ou konpran? Me avan nou kontign davantaz, li bon nou signal ou ki nou bann internot pe koumans gete, pe, kouma dir, alor nou salie Sylviane ki fidel o randevou, Sylviane Bruchot, ki toule semenn pe regard nou. Alor, li dir bonzour Rama e linvite. Alor, e egalman pe dir nou, GRF is doing a lot pour les autrement capables. Donk, Sylviane, koukou e kontign swiv nou. Ale, nou kontign ekout Mansou. Alezi. Wi, bon, me apre, kan nou finn grandi, bon, finn grandi, finn al lekol, bon, mo ti ase briyan dan lekol, me malerezman, kouma mo dir ou, apre SC, malgre ki mo ti gagn tre bon rezilta, first division, sa lepok la, e seki ti apel grad 1. Seki apel grad 1, sa lepok la, ti enn gran zafer, sa, ou gagn grad 1, ti pe fer defile tou dan Mahebourg. Defile, hein? Defile dan Mahebourg, si mo gagn grad 1. Donk, enn evennman, hein? Ah, dakor, dakor. Alor, dakor, non, kouma enn dimoun ti pe valoriz Bien sir, so lokalite. Sa zafer la, ti pe valoriz li. So lokalite sirtou. Ok, alor nou finn viv tou sa lepok la. Ki kolez nou pe mansione la? Kolez Hamilton, mo ti zelev laba, e mo ansegnan aster laba. Donk, nou pa ti ankor dir ziska ler la, non, ki kolez sa? Nou pa ti ankor dir. Ale, right. Mo ti zelev Kolez Hamilton, e mo ansegnan laba. Donk, mo fer, La, aktielman, mo ankor ansegnan Kolez Hamilton. Mo ankor ansegnan, donk, mo travay laba 30 an, e mo finn pas laba omwin 7 an. Wi. Donk, 37 bann ane. Ou enn Hamiltonien, alor? Hamiltonien. Existe sa mo la? A par antier. Sa, mo invant enn mo la, sa li existe, sa mo la? Sa ou finn invante. Bien invante. Ok, Hamiltonien. Ale, right. Wi. Wi, ale, kontigne. Donk, bon, ena boukou, boukou kiksoz, hein, boukou, e a se moman la, kan mo fer osi teat. Wow, dakor. Kan mo ti dan lekol, e mo ankor mazinn mo bann profeser, nou finn mem gagn premie pri, nou ti gagn premie pri o nivo nasional dan Drama Festival, National Drama Festival. National Drama Festival, wi. E ti drama la ti apel Monsieur Semblant. Ok. Ok? E mo ti zwe enn ti rol, parski mo ti koz enn tipe franse, mo ti fer enn rol, enn, kouma dir, enn bourzwa. Wi. Hein, dan pies la. Apre, mo zwe plizier pies ankor. Dakor. Right? E mo ti pe ekrir poem bien. E dan lekol, mo ti sorti premie a sak fwa, lor resitasion poem. Ti ena bann aktivite extracurriculaire Surtout avec la voix que vous avez, VOX. Ouais. Et la voix VOIE également. E mo ti enn debater osi, best speaker, dan lekol. Donk nou finn ena enn ris lavi detidian e lavi danfans osi. Voilà. Zisteman, Mansou, kan nou pe koz sa lokalite la, la, nou koz Rivière des Créoles, nou koz Camp Carole, wi, e ena bann lezot landrwa, epi apre, Trwa Boutik pa tro lwin, ou sa inpe pli lwin la? Trwa Boutik inpe lwin. Inpe pli lwin. Nou ena Mahebourg, Ti Bel Air ki akote, nou ena Ferney ki akote, e mo'nn bliye dir ou sa bout la, kan nou, parfwa nou, Bois des Amourettes. Bois des Amourettes enn tipe pli lwin, right? Ou gagn Ferney, apre ou gagn Grand Port. Zordi, Ferney pa existe parski se enn kan sikriye. Wi. Bann dimoun dan Ferney, laplipar inn vinn res Rivière des Créoles. De Frères, Quatre Sœurs, inpe pli lwin, zot. Sa li boukou pli lwin. Ok. Alor, souvan defwa, nou ti pe get enn ti lekip dan Ferney, wi, e nou ti pe pedal bisiklet, nou ti pe al zwe dan Ferney. E sak fwa nou ti pe al laba, nou ti pe gagn bate, nou, kwake nou ti pe met premie gol, wi, apre nou gagn bate par enn bel skor, parski terin laba la ti telman gran, wi, ki nou kondision fizik pa ti permet nou pou kapav zwe 90 minit. Wi. Ou pe konpran? Se enn gran terin, enn zoli terin. Non, laba la, si ti de vire kat fini, non? Laba, non, laba nou ti met enn larbit avek, ek so souflet tou. Ek so souflet tou. Wi. Bon, fer ou viv enn moman extraordiner la. Extraordiner, wi, wi. Hein, back to the roots, kouma nou dir. Yes, yes. Ale, kontigne donk, kan sa viris de volontaria inn pran ou vreman? Ou kone, mo pou dir ou, je me suis cherché, right? Kan mo'nn dir ou ki kan mo finn kit lekol, mo'nn koumans al travay dan lizinn, right? Mo ti travay quality control, mo finn travay plizier lizinn, mo'nn marye inpe to, ok? E apre, mo dir, be ki mo pou fer la? Kanmem, ena enn vid, ena enn mank. Kan ou pe dir marye inpe to, ou gagn drwa profite pou dir boul fam enn ti salitasion, hein? Bien sir, mo madam Afira, mo panse se enn gift ki mo'nn gagn from God. Ok. Parski tou seki mo kapav fer, Afira? Afira. Afira, nou dir ou, assalamu alaikum. Tou seki mo kapav fer dan mo lavi aster la, avek sa kantite aktivite ki mo ena, mo sorti lakaz to, mo rant lakaz tre tar, si mo pa ti ena so soutien, mo pa ti pou kapav fer li. E soutien bann zanfan as well. Kat garson. Gagn drwa mansionn zot nom, hein. Ale, Yasin, Oumar, Ouzer ek Yaish. Ok. Donk, Oumar Zot osi, nou salie zot, lezanfan. Oumar ek Ouzer ki an Frans, mintnan. Zot an Frans. Wi. Ok. Alor, mo'nn marye enn tipe to, apre mo dir, be ki pou fer? Alor, pe rod bann ti travay pou fer, e pou gagn enn tipe sou, kouma dir, e lerla mo ti koumans fer avek lasirans. Me mo trouve li pa pe marse. Right? Azan lasirans. Azan lasirans. Li pa marse. Zame mo'nn resi amenn enn klian. Apre, mo finn al fer AMC. Inn marse o depar, apre pa'nn marse, parski mo'nn trouve mo pena sa soz, parski mwa mo feel kouma sa zafer la ser, kouma mo pou dir dimoun la pran? Ou pe konpran? E mo pa ti ena sa dan mwa pou al anbet enn dimoun. Oh non, mo pa dir anbete, nou dir marketing. Nou rektifie, konvink enn dimoun. Konvink enn dimoun. Mo ti enn tipe mal a sa. Dan mo et, mo ti inpe mal a sa. Donk, lerla mo'nn trouve ki mo pa pou mwa sa. It's not for me. To convince others. Yes, to purchase something. Right? Alor, lerla, je me suis cherché. Wi. Alor, mo'nn trouv mo sali dan le volontaria. Kwake mo pa ti pe gagn larzan, me mo'nn trouve se pa larzan ki ti interes mwa. Wi. Se autre chose. Wi. C'était quoi ce autre chose-là? Le désir de servir, right? Ou'nn gagn le D ankor, désir de servir. E mo ti toultan, e mwa mo ti ena enn zafer, si mo dir enn dimoun mo pou fer tel zafer, tank mo pa fer li, kouma mo latet fatige. Ou pe konpran, me mo ti dir li mo pou fer tel zafer la, kouma parol done, parol sakre. Wi. Ok, alor mo bizin fer sa. Donk, mo'nn koumans par angazman dan bann ONG, dan bann gran ONG. Tel que? Right, ena United Nations Association. Apre, mo'nn trouve ki ena enn mank de servis dan lesid. Alor, mo'nn kre mo prop ONG ki ti apel Youth Network of Mauritius, ki dayer ankor la. Oh, se ou ki kre sa? Wi, wi, mo le fondater, avek enn group dami. Wi. Right? Li ankor existe, lorganizasyon? Nou ankor ena nou lokal, nou ankor ena nou biro. Right? Nou finn, mo ti kre Youth Network. Et la mission de Youth, rappelle-moi le nom? Youth Network. Youth Network. C'était quoi la mission kan Mansoo Karimbokos pe lans sa? Ou kone, sete Youth Development Agenda. Sa ve tou seki tous a la zenes. Right? Alor, ti ena Empowerment Leadership Program, ti ena prevansion kont ladrog, sirtou prevansion kont ladrog, ti enn gro component. On parle de quelle année là, Mansoo? Mo pe dir ou de lane 2000 la. Oui. Right? Donc, 23 ans de cela. 23 ans de cela. Oui. E kan nou finn rant ladan, e Youth Network of Mauritius finn donn mwa lokazion pou vwayaz a lexteryer, pou al dan bann konferans, right? E atraver bann konferans, mo'nn fer koni enn nom a lexteryer. Boukou bann gran, gran institision ti pe apel mwa pou prezant bann papie dan bann konferans. E sa lepok la, mo ti ena zis enn SC, e zot ti panse mwa enn gran, hein, e se pa mo ansegn dan liniversite ou kwa, me samem mo ti donn mo tit, mo ti dir, Mansoo Karimbakos, sekreter zeneral de Youth Network of Mauritius. Oui. Ok? Non, mais le titre importe peu. Enfin, pardon, les qualifications, sorry, les qualifications importent peu. C'est le titre, ce qui peut valoriser. Non, me mo ti touzour ena enn dezir pou al fer, al kontign mo bann letid. Seki ou'nn fer par laswit, nou pe gard sa pou taler pou nou rakonte. Seki mo'nn fer par laswit. Right? Donk, mo finn gagn lokazion vwayaz boukou pei. Wi. Mo finn gagn lokazion vizit boukou bann plas. Tou sa sirtou konsernan le volontaria? Le volontaria, sirtou bann sant de reabilitasion dan Malezi, dan Singapour, dan Macau, dan Hong Kong, wi, mo'nn gagn lokazion al vizite, wi, vizit bann sant, e mo'nn gete dan ki fason zot travay. E sa, se enn proze ki mo ena a ker, me ki pou bizin boukou de resours pou kapav fer sa. Me kan mo get seki Global Rainbow Foundation inn fer, wi, mo panse li pa inposib pou kapav fer li a Lil Moris, enn bon sant pou bann zenn. Mo pe dir ou, enn sant de reabilitasion pou bann zenn. Wi. Seki ena sertin sant ki fer li dan Moris, me ki nou pena enn sant spesialize pou bann zenn. Wi, wi, wi. Parski zordi, ena bann konsomater de drog de pli an pli pe vinn pli zenn. Right? Pe vinn pli zenn. Wi. E donk, mo panse nou bizin enn sant de tretman e de reabilitasion pou bann zenn. Ben, zisteman, piske nou pe koz bann zenn, e nou pe koz le problem de ladrog, nou vinn direkteman lor sa aspe la, avan nou kontign davantaz lor bann lezot kestion ki nou anvi koze. E qu'en est-il du problème de la drogue ? La, nou pe koz la, 23, en 2023, dans votre localité. Parski nou tou kone dan Moris le fléau de la drogue. Nou koz dan ou lokalite dabor. Ou kone, dan mo lokalite, pena mo lokalite, pena lot lokalite, la, tou lokalite afekte par ladrog zordi. Zordi, lontan, kan nou ti pe koz ladrog, nou ti koz sertin kartie, dan Mahebourg ti ena, wi, me selman sertin kartie nou ti pe koze, wi, me nou pa ti koz Rivière des Créoles. Wi. Zordi, ena boukou bann zenn ki konsom ladrog dan mo landrwa, me ena osi bann ki vann ladrog, right? Bon, ladsi, inn fer so travay, me ankor ena. Wi. Ok, donk, li enn problem ki pe gangrenn nou sosiete, e enn problem ki bizin tackle, e mo panse pa pe tackle ase. Ok. Sa, mo dir li koumsa, pa pe tackle le problem, wi, de ladrog a Moris. Parski li inposib ki nou, nou enn ti lil, e nou ena sa kantite sirkilasion ladrog dan Moris, kwake pe sezi ladrog par tonn, me selman ena plizier tonn ki an sirkilasion. Dakor. Donk, li pa normal. Sa pe fer mwa rapel, la dernie fwa, nou ti ena enn invite la, petet enn personn ke vous connaissez très bien, Imran Danou, wi, ok, ki pe fer enn gro travay, li osi, dan le sant Dokter Idriss Goomany. Ben, li met boukou lanfaz, zisteman, ou enn edikater, konsernan lofr e lademann. Wi. Ena enn gro aksion ki pe fer o nivo de lofr, me konsernan lademann. Kone, Imran Danou, mo konn li tre bien, li konn mwa tre bien, on se respecte. E li okip enn sant Idriss Goomany dan Port Louis, e li plis updated ki mwa. Ok? Donk, li toulezour ladan, wi, e li konn sitiasion ki kantite alarman, ki kantite problematik li ete. Sa se Imran Danou. Mintnan, ou kone lademann. Lademann, se ki ena li parski ena boukou, boukou zenn pe rant dan ladrog e pe rantre, pe ale. Me zisteman, se sa laspe la mem ki nou pe koze la. Ou kone, ena enn problem, nou ena enn problem. Oparavan, mo pe koz lane 2000 la, hein. Lane 2000, le gouvernman ti met sir pie enn kiksoz ki apel National Youth Task Force. Alor, ti ena bann letid ki ti fer, sa lepok la ti trouve ki fer bann zenn pran ladrog. E enn de bann rezon ki fer zot ti pe pran ladrog, sete negative peer pressure. Apre ti vinn experimentasion, apre ti vinn lezot bann fakter. Me le fakter prinsipal, sete negative peer pressure, savedir linflians bann kamarad. Ok? Alor, sa lepok la, bann la inn dir, bon, si linflians bann kamarad, negative peers, se le rezon prinsipal pou bann zenn, the main factor, the main factor ki fer bann zenn rant dan ladrog, be nou bizin trouv so antidot, e so antidot ki nou kre positive peers. E lerla ti kre seki apel National Youth Task Force. Ki ete National Youth Task Force? National Youth Task Force ti enn kolaborasion ant NATReSA, wi, e setadir par rikose, so minister, Minister Sekirite Sosial, right, e Minister Lazenes e Spor, e dan tou bann youth centers, ti fer, ena nef distrik, ti fer nef Regional Youth Task Force, e sak enn reprezantan vinn dan, dan le komite santral, wi, li vinn National Youth Task Force, e I happen to be the president of National Youth Task Force. Donk, nou finn siyonn Moris pou fer bann kozri, pou fer bann awareness, pou fer laprevansion. Laprevansion, e sa ti marse. Wi. Kwake ti ena ladrog, ti ena bann zenn ki ti pe rant ladrog, me l'ampleur n'était pas ce qu'il est aujourd'hui. Kel group daz ki zot ti pe touse plis, Mansou, kan zot ti pe koz awareness? Bon, kouma mo pe dir ou, zenn, tou zenn, hein, zenn dan lekol, bann, Mem primer? Non, primer, nou pa ti telman touse, me apartir segonder, apartir Form 1, nou koumans sa. Wi. Tou bann zenn. Right? Me vous étiez à combien pou siyonn lil? Parski, kouma, mo pa kone mwa, komie kolez nou ena dan Moris? Non, me ti ena, nou pa ti al zis dan bann kolez. Wi. Nou ti al dan bann Dan bann kartie. sant sosial, dan bann kartie. Nou ti pran kontak avek bann klib de kartie. Right? Nou ti pe al dan bann klib de kartie, nou finn fer reynion aswar dan lenor, dan lesid, dan les, dan lwes. Donk, siyonn lil alor? Siyonn lil partou. E sa lepok la, le minis, sete Sam Lauthan, e sete enn de so bann, kouma dir, fil ki li pa zame inn neglize, e li ti pe vinn avek nou. Ok? E apre, ti ena bann ofisie dan Lanatreza ki ti very dedicated, e zot ti pe vinn avek nou. E sa travay de background pou al, sela, se bann ofisie de Lanatreza ki ti pe fer sa. Sa networking, sa, al rod bann klib, al, nou si nou ti pe fer, kot nou kone, me bannla ti pe fer. Ti ena enn groundwork ti pe fer avan. Ti ena enn groundwork ti pe fer, donk bannla ti fer sa. Alor, li ti bien striktire, ok? Me malerezman, apre 2014, olie amelior Lanatreza, e bon, avan 2014 mem, li ti koumans gate, parski Lanatreza, kan finn sorti Minister Sekirite Sosial, inn al sou Minister Lasante, finn koumans ena enn tipe, enn tipe Overlapping. Overlapping, finn koumans ena enn tipe bann medsin, et cetera. Bon, finn koumans ena enpe problem. E apre 2014, kan gouvernman rantre an 2014, li scrap, li ferm Lanatreza toukour. Donk sa, Donk, ou ve dir mwa ki la, Lanatreza... Non, il n'y a pas. Il n'y a pas. Pena okenn azans ki okip laprevansion. Laprevansion, se Minister Lasante ki okip laprevansion. Seki ou pe dir nou se matin la, li enn zafer extra grav. Si zordi nou pe koz, pa pli tar ke yer, le Premie Minis inn antour li avek bann zenn, inn koz, zisteman, avek boukou de pankart, mo'nn trouve partou lor bann rezo sosio. Mo pa pe invant nanye, mo pa pe fer lapolitik, non, lwin de la, lor plato la, nou pa fer politik. Ok? Me mo'nn trouv sa yer. Ou kone, mo pou dir ou enn zafer. Zisteman, ou finn apel mwa la, nou'nn bien koumans sa program la, me mo pa anvi al lor enn terin politik. Wi. Kwake mo kontan lapolitik e mo enn politisien, wi, me selman mo zwe mo rol bien lor sak kiksoz. Mo ansegnan, mo ansegnan, mo pa amenn lapolitik, zame mo koz politik dan laklas, right? Kan mo sindika, zame mo koz lapolitik laba, right? Parski ena sa tandans. Kan nou pe koz politik, nou pe koz lapolitik partizan, hein? Parski tou seki nou fer, se lapolitik. Lapolitik partizan, wi, exakteman. Me, ou kone, mo panse sa diskour la, se enn diskour akroser. Right? Se enn diskour mank enpe de serye ladan. Parski kan aster la, kan sa bann program la inn koumanse, sa bann program la inn koumanse apre bidze, kan pe rod sible enn sertenn kategori de lelektora. Right? Alor, mo krwar nou bizin enpe pli serye dan le konba e prevansion kont ladrog. Bizin bien serye sa. Li pa enn zafer ki, kouma dir, ou kapav fer rekiperasion ladan sa. Sa li enn zafer, sa ena fami ki pe soufer, ena enn mama inn desede lot zour la. Wi. Lapolis inn aret garson, zot pe soupsone ki garson la finn touy li parski, swadizan, enn insandi inn bril lakaz, wi, wi, e dan rezion kot mo reste sa. Wi. Donk, finalman, dapre lotopsi, enn kout marto lor latet. Vwala, vwala. Alor, ena bann dram familial ki pe arive. E larezon, se ladrog. Li bon, Mansou Karomoka, sorry, mo interonp ou. Li bon nou mansione ke kan nou pe koz dram familial, nou pe cut across kominote, nou pe cut across rezion, nou pe cut across stati sosial. Exakteman. Sa bout la, ou bien mansionn sa, parski, atansion, nou panse, wi, ki kan ou ariv enn sertenn stati sosial, ki pena Ou pa konserne. Ou pa konserne, sorry. Li a tou le nivo. Wi. E li bien ankre a tou le nivo. Wi. Right? Ena bann drog de pov. Non, me bann mem ki fer rave party, non, bann ki posede la. Ah, ben vwala. Ou pou al dan Raptor, dan bann rave party la. Ou pa pou gagn, personn pa pou gagn la, alor, ena la. Non, anfin, ou bizin al enpe dousman, ou kapav tap ar sef. Ena le drog de pov, wi, ena le drog de rich. Right? Alor, le drog de pov, ou pou gagn bann, seki nou apel, hein, sintetik, wi, right? Ki ou gagn sa pou 50 roupi. Right? Ou kas fann a de, 25, 25. Right? Ou ena drog, li apel li drog de pov mem, eroin, brown sugar. Right? Parski zordi ou pe gagn li enn doz pou 400 roupi. Oparavan, li ti 500 roupi, pri la inn bese parski ena tro boukou lor marse. Ok? Alor, se bann ladrog, me ladrog de ris. Ena anfetamin ki fini rant Moris, vous zot. E sa li ser sa. Right? Kokainn inn fini rant dan Moris. E sa li extrememan ser. E sa li pa kapav afford par bann konsomater ki pena lemwayin. Right? Alor sa se bann, ou bizin enn social class bien, soz pou kapav. Zisteman, le profeser Armoogum Parsuramen, resaman, dir mwa ke nou bann prosin invite, zisteman, pou Sam Lawton, wi, ok, ki nou pou gagn lokazion elabor de lon an larz. Ou pou gagn bann zistwar ki linn veki avek li. Se enn personn ki finn dedicate so lavi pou lakoz. Wi. E se enn personn E so kontribision dan rapor Lam Shang Leen ti enorm egalman. Ti enorm. E se enn personn ki finn mal mwa inpe, right? Wi. E pandan 2000, pou al inpe plis letan. Wi. Me mintnan, mo angazman enn tipe plis dan le sindikalism. Wi. Lakoz sa, kwake boukou dimoun ankor solisit mwa, wi, me mo pa telman dan laprevansion de ladrog, me mo panse nou bizin rekoumanse parski se enn devwar de sitwayin, wi, right? Me mo revinn a sa dialog, kouma dir, ki nou finn dir, inir pou kont ladrog la, bizin serye lor la. Si gouvernman pe vinn avek sa, bizin serye. Pa vinn dir, se pa nou pe kritike, nou pe fer palab, se pa ki. Right? Parski li pa normal ki ena bann alegasion lor sertin gro trafikan de drog ki finn gagn zot e finn kondann zot dan lil ser e ki isi pe fer tou pou gard zot la. Alor, pa vinn badine lor sa bann zafer la, wi, bann zafer serye sa. E, Matthew Kangambakos, zisteman, nou kontign enn tipe o nivo de volontarya. Eski, otr ke sa bann klib ki ou'nn dir la, ou'nn fer volontarya dan bann lezot klib ankor, bann lezot organizasion? Ah wi, Lions Club de Curepipe. Allez-y. Right, Lions Club de Curepipe. Mo finn fer sekreter, right, apre mo finn fer prezidan an 2014, wi, right, e bon, Lions Club Curepipe, ou ti dan Lions Club osi, Eben, ou finn fer prezidan dayer, wi, right, e ou konn, Boukou zafer ki ou'nn dir, mo'nn pas ladan. Sa, ou konn dan sa nivo ki Lions Club opere la, li preske enn full-time job sa. Wi, wi, toutafe. Li preske sa kantite letan e sa kantite commitment ki Dayer, demande la. La mision, le moto, se We Serve. We Serve. Si nou ankor rapel, hein? We Serve, right? Se sa le slogan de Lions Club. Alor, mo ti dir ou depi lanfans, mo ti ena enn dezir de servir. Wi. Ok? Donk, ou gagn enn platform pou fer li. Lions Club, kan mo finn rant dan Lions Club, sete sirtou Marie-José Baudot. E kan ti ena le Youth Network of Mauritius, nou ti ena bann formasion ki TCP ti pe organize, e mo ti pe ale, e li dekouver mwa laba. E souvan li dir mwa, li dir mwa, "To bizin vinn dan Lions Club, to bizin vinn dan Lions Club." Pa ti telman pran sa serye, serye, parski mo dir, "Non, me Se li ki finn parenn ou alor, se li ki finn parenn ou. Se li ki finn parenn mwa, e enn bo zour, li dir mwa, anfin, marenn ou. Marenn, vwala. E li dir mwa, "Non, vini." E dan tigit letan, mo vinn sekreter, apre mo vinn prezidan. E mo ankor rapel, ti ena enn bann prezidan de rezion, dir mwa, "C'est une remontée fulgurante." Alor, non, sete pa enn remonte fulgurante, me sete sirtou, Sete enn kontinite de seki ou ti deza pe fer. Seki mo ti pe deza fer. Me ou gagn lot platform. Donk, li pa normal ki, kouma dir, mo dan enn klib e mo pa pran bann responsabilite. Toutafe, toutafe. Alor, laba, seki ena tou dimoun gagn lokazion pou servir, pou pran bann responsabilite. Mo'nn pran mo responsabilite kan letan, kan ler finn demann mwa pou fer li, e finn demann mwa enn tipe vit pou fer li, e mo'nn fer li. Donk, dan Lions Club osi, mo finn fer boukou, Be, li bon mo signal ou, zisteman, ki nou ena enn kolaborasion, e Global Rainbow Foundation avek Lions Club, kan nou organiz seki nou apel le Cécifoot. Le Cécifoot, se enn tournwa de foot, ou ti pe koz football, enn tournwa de foot avek enn balon sonor. Ok? Ki Lions Club ti donn nou, e zisteman, an donasion, e nou ti organiz enn tournwa, an kolaborasion avek bann fans club de Manchester United e Liverpool, ki zisteman, zot pe pas lor nou plato lindi. Lindi ki pe vini la, lindi le 14. Mo signal bann kamarad Farhad e Nawez e tou. Donk, mo kone vivman bann la pe atann lindi, parski, ou kone, le English Premier League pe relanse la. Alor, set fwa si, nou pe gagn egalman le fans club d'Arsenal. hein, le klub Arsenal, ki pe vinn lor nou plato, donk li bizin nou salie bann kamarad la. Alor, kolaborasion Lions Club, GRF existe, nou pe travay ansam de tout fason. Ale, kontigne. Très bien. Bon, vwala, ena telman, petet mo pe rat inpe bann kiksoz, me apre, mo finn enn tipe interes mwa avek le sindikalism, parski se enn lot nivo de servir, ankor enn fwa. Right? Donk, mo finn inplik mwa tre fortman, e zordi, kouma dir, enn parti de mo lavi. Ok. Enn zafer petet ki nou rate la, nou ti aret avek sa SC la. Wi. E apre sa, ou vinn profeser, donk ena enn gap la, ena enn gap. Nou ranpli sa gap la. Antretan, mo demann larezi nek pas nou enn paz de pib e nou repran apre. Le centre de réhabilitation et de traitement, RTC de Petit Raffray, entièrement équipé, propose une gamme de services de qualité au public. Ouvert du lundi au samedi, on peut y venir pour des consultations médicales, des sessions de physiothérapie, d'ergothérapie, d'orthophonie, de télémédecine, ainsi qu'un soutien psychologique. Conformément à la mission de la GRF, le but du RTC est de promouvoir l'indépendance, de permettre aux personnes vulnérables de mener à bien les activités du quotidien, d'aller au travail et d'avoir des loisirs. L'objectif est de fournir des soins thérapeutiques, des traitements médicaux, des conseils, ainsi qu'une écoute aux patients quels qu'ils soient. Il s'agit aussi d'informer et de donner des recommandations sur les différentes aides médicales et matérielles proposées. Depuis août 2022, la GRF est la première ONG mauricienne à avoir fait certifier son centre de réhabilitation et de traitement selon la norme ISO relative au système de gestion de la qualité. Cette certification internationale apporte un véritable gage de qualité quant aux prestations proposées. L'équipe médicale et paramédicale possède une expertise dans le traitement et la réadaptation des conditions suivantes : handicap physique, troubles psychologiques, affections neurologiques, affections orthopédiques, déclin de la mobilité et de l'équilibre, maladies pédiatriques, troubles musculo-squelettiques. Avec la collaboration de l'ONG française Step by Step, la GRF a mis en place une clinique du pied-bot, Club Foot Clinic, et un centre orthopédique pédiatrique. Environ 60 enfants, 40 Mauriciens et 20 Rodriguais ont ainsi été traités. Le pied-bot est une déformation présente à la naissance qui provoque une torsion d'un ou des deux pieds. Elle peut être traitée avec la méthode Ponseti, qui a un taux de réussite de 90 % et qui n'affecte pas le développement physique de l'enfant. La clinique de soins des pieds, Foot Clinic, est une nouvelle initiative du RTC visant à prévenir l'amputation. Les services proposés sont les suivants : examen du pied diabétique, Doppler vasculaire, soins des plaies du pied. Le RTC a aussi aménagé une salle multisensorielle, espace spécialement conçu avec des éléments fournissant des stimulations sensorielles. Cela crée un espace agréable, sûr et accessible, tant au niveau physique que cognitif, favorisant l'attention et encourageant l'exploration, le plaisir et les sensations de bien-être. Elle peut être utilisée à des fins éducatives, thérapeutiques, de loisirs, ainsi que de détente, en particulier pour les autistes. Les consultations et soins proposés par le centre de réhabilitation et de traitement sont de qualité, à moindre coût, et dispensés par une équipe pluridisciplinaire professionnelle dans un centre entièrement équipé, accessible et certifié ISO. Pour nous contacter, appelez au 264 31 03 ou 04. Alor, de retour dan le direk avek nou invite Mansoo Karimbux, e mo rapel zot ki Mansoo, li sekreter zeneral de l'OBSI e egalman edikater. E nou tem se matin, D kom determinasion, D kom disiplinn, D kom drwatir, e nou gagn enn lot D, dezir de servir. Alor, Mansoo, eski ena enn dimoun ki inspir ou dan lavi boukou plis parmi tou, mo kone ena boukou dimoun. Wi. Eski ena kikenn an partikilie? Ou kone, ena boukou personn ki finn inspir mwa. Mo finn lir bann biografi, me mo pa pou al dir Nelson Mandela, mo pa pou al dir Mahatma Gandhi, tou dimoun dir sa. Me ou kone, mo pou dir enn dimoun bien sinp, ki petet dimoun pou bliye li, petet dimoun pa konn li, right? Me pou mwa, sete mo papa, right? Ah, dakor. Alor, mo papa. Il s'appelait comment? Il s'appelle Islam. Islam? Wi. Ok. Alor, bann explike li par Islam? Wi. Alor, mo papa ti enn orfelin. Ok. Me li pa ti enn orfelin de nesans, hein. Kan li ti ena laz de 3 an, e ti ena enn lepidemi dan Moris ki apel lafiev espagnol. E sa ti desim enn tipe lafami. Tou bann gran dimoun ti desede, ti bann zanfan ki ti reste. Right? Donk, mo papa ek so bann frer, ser, zot tou ti la, me bann granparan, setadir so mama ek so papa, tou ti desede. Toulede? Wi, mem bann onk ek bann poupou, mamou, kalou, tou inn ale. Laplipar ki ti res laba ti desede. Donk, lerla mo papa. Un peu comme style Covid, koumsa. Wi, wi, nou kapav dir li, me bon, sa seki mo'nn tande, hein, mo pa ti la sa lepok la, seki mo papa rakonte, seki bann la finn rakonte parski ti ena 3 an. Ok? Alor, e, bon, li finn grandi enn tipe partou, hein, e samem mo dir ou, e sa lepok la, li ti res dan, e nou, a seki mo konpran, nou fami ti bien, dan bien, parski mo dada, ti ena, sa lepok la, ti ena trwa saret bef. Savedir, si ou ena saret bef, ou enn dimoun ki, trwa Mercedes. Ou enn dimoun ki posede, ou pe konpran. Me bon, nou'nn perdi tou, pa kone ki manier, parski tou ti zanfan, ou pe konpran, tou bann zanfan. E li finn grandi kot bann vwazin. Samem mo dir ou, pou mwa, pena kominote, pena nanye. Mo papa finn grandi kot bann vwazin indou. Right? Alor, apre, kan zot finn grandi enn tipe, ena bann fami, pou pas, pa ki vinn pran bann la, be, kan zot pas mizer, zot sove, zot revinn la. Parski isi, zot santi zot inpe pli dan bien. Right? Alor, mo papa dir ti res enn plas apel Beau Chute. Beau Chute ti bor, Enn landrwa dan Moris apel Beau Chute? Ti enn kan sikriye. Ok. Enn kan sikriye dan bor kolinn dan Richard Arnaud andan. Right? Alor, ti res laba, a seki mo konpran. Right? Alor, li ti toultan al laba. Right? E mo papa finn aprann lir Koran bien, avek tajwid, li lir Koran, me li ti osi konn lir Ramayan. Ah, dakor. Parski li ti konn e Koran e Ramayan. Wi, parski li ti, kan bann gran dimoun ti pe lir e soz, bann la ti pe montre li. E ou papa ti pe koz Bhojpuri sirman? Wi, wi, biensir. E sa lepok la, tou dimoun ti pe koz Bhojpuri. Mwa osi mo koz Bhojpuri, hein. Ah, dakor, ok. Wi. Me mo pa gagn lokazion pou koz li. Ok. Pa gagn kikenn pou koz li. Me mo kontan koz Bhojpuri kanmem. Bon, e mo papa toultan ti dir nou bann kiksoz ki finn servi nou dan lavi, e petet nou, mwa, mo ete, mo bann frer, ser ete seki nou ete zordi. Toultan li ti dir nou enn koze. Li ti dir nou, to get sa pie mangla la, right? Pou vwazin sa. To al dimann li enn, li pou donn twa de. Me pa monte, pa kase par tomem. Dakor. Right? Ti bien filozofik, sa. Bien filozofik. Sa mo pe dir ou, be, ofet, li inn aprann lafilozofi. Ou pe konpran? Alor, e sete bann text, mo panse. Mwa, mo panse sete bann text, bann scriptures relizie, sa. Alor, li dir, pa, san demande, pa al pran. Right? Demande, li pou donn twa de. To demann li enn, li pou donn twa de. Deziem zafer ki toultan li ti dir. De kom demande. Ale, right. Deziem zafer ki li ti dir nou toultan, li dir nou, zame mank direspe fami ou kamarad. Par fami, li ti fer referans a lafam. Right? E donk, li ti dir respe lafam. Ou pe konpran? Donk, e sa, apre boukou kiksoz. Ou kone, lontan nou pa ti ena televizion, kan nou ti pe asize avek lalanp petrol, be li ti pe rakont boukou so lavi. E parfwa kan li ti pe rakonte, larm ti pe koule tou. Dakor. Right? Sa mizer ki li'nn pase la, et cetera. Pa ti ena paran, et cetera. Donk, nou finn aprann boukou de valer. Mo papa pa ti konn lir, pa ti konn ekrir, me li ti enn personn edike. Right? Li ti ena ledikasion. Wi, li bon fer ladiferans, hein. Pa neseser konn lir, ekrir pou et enn personn edike. Li ti enn personn edike. Right? E vwala, pou mwa, se kelkenn ki, kan so bann zanfan zordi, enn garson inn vinn avoka, malerezman, inn desede avek lamaladi. Ou frer? Mo frer. Right? Mwa, mo ete seki mo ete, me tou so bann zanfan inn bien plase. Donk, kot li ti ete, kot linn arive e linn fer so bann zanfan arive, toultan li ti dir, napa kit ledikasion. E lakoz sa, malgre ki, koumadir, mo ti kit lekol, apre mo'nn repran mo ledikasion kan mo'nn kapav. E mo frer ki'nn vinn avoka osi, parey. Zisteman, taler la, avan lapoz pib, mo ti dir, ena enn gap ki nou pa ankor konble, parski ou ti pe dir ki ou'nn al ziska SC, ou'nn al dan boukou de konferans, e ou pa ti pe oze dir bannla, a set epok la, ki kalifikasion ki ou'nn arive, me azordi, ou sekreter zeneral de l'UPSI, ou enn edikater, ou pe travay Kolez Hamilton, ok, ou enn Hamiltonien. Donk, vedir, ena enn zafer ki ou'nn konble apre. Ale, nou kontign koz lor la. Ou kone, toultan mo ti dir, mwa, mo anvi al liniversite. Enn fwa, mo ti fer enn vwayaz, premie Koup di Mond ki ti fer an 98 an Frans. Right? Premie fwa mo vwayaz dan avion la, mo donn ou enn anekdot la. Right? Premie fwa mo vwayaz dan avion, e mo mama toultan ti pe dir, kan nou ti pe al lav linz kot li, avion kan monte la, wi, depi avion pre laba kot ou, depi li pre. E toultan mo dir, avion Lafrans, avion Lafrans, mo pou al Lafrans enn zour ladan. E premie pei ki mo'nn ale, mo'nn al Lafrans. E mo mama dir toultan, sa piti la ki koze sa, hein? Bisiklet nou pa kapav aste, avion pou mont dan avion. Ou konpran? E premie pei mo'nn ale, mo'nn al Lafrans, e mo ti al pou Koup di Mond. E kan mo ti al laba, mo'nn zwenn enn koleg, enn koleg ki ti enn ansegnan ki ti travay dan Kolez Hamilton, mwa mo ti zelev, me selman nou ti fer teat ansam. Alor, li'nn pran kontak ar mwa kan li'nn kone ki mo'nn vinn an Frans. La, mo ti al zwenn li. Li dir mwa, be ki to'nn fer, ki to kalifikasion? Sa, an 98, mo koz li manti, mo dir li MBA. Right? Wi, ok. Mo zis inn dir li koumsa, wi, wi, seki sot dan mo labous, mo'nn dir li. Ou pe konpran, be zordi mo ena enn MBA. Ok, felisitasion. Ou pe konpran? Me lerla, kan mo'nn koumans servi dan le sosial, mo dir, non, mo bizin avans devan toultan, mo ti ena upgrade. Right? Lerla mo ti gagn enn labours avek NGO Trust Fund, malerezman zordi pena NGO Trust Fund, ki ti form boukou bann dimoun. Li bon ou mansionn enn tipe ki se kwa NGO Trust Fund, hein? Ou kone NGO Trust Fund, se ti enn Act of Parliament. Alor, ti ena MACOSS ki li osi ti enn Act of Parliament. Me koumadir, li ti pe fer formasion ek li ti pe finans bann mini projects pou bann ONG. Right? E ti pe donn bann grants, koumadir, pou fer bann, me li ti pe vinn vizite, hein, ti pe vinn gete, e ti enn travay bien serye. E apre, kan zot kone enn travayer sosial, li enn vre travayer sosial, zot ti pe finans enn labours pou al fer enn kour dan social work a Liniversite de Maurice. E mwa, lakoz mo ti ena SC, mo ti gagn foundation course. Right? Donk, mo'nn al fer foundation course Liniversite Maurice. Me kan mo'nn rant Liniversite Maurice, bann lecturer ki ti pe vinn donn kour, letan zot trouv nivo ki mo ti pe debate avek bannla, mo ti pe argue avek bannla e mo ti pe rezone, bannla dir, "Be to pa to plas la. Alor, to bizin kontigne." E apre mo foundation course, mo'nn al fer mo BSc, right? Mo'nn enrol pou enn diploma, parski mo ti, avek foundation, nou ti kapav fer diploma. Ou pe konpran, mo'nn enrol pou enn diploma, lerla mo'nn kontigne. Right? Kan mo'nn enrol pou mo diploma, ena enn kamarad apel Diploma in social work. Diploma in social work. Mo ena enn kamarad ki apel Samoud, ki mo pa bliye, ti ansegnan, li dir mwa, "Mansour, fer to DA level avan to terminn to diploma." Right? Mo dir, "To ena rezon." Be diploma mo pe konpoze an me la, nou dan mwa out la. Right? Mo ena zis de trwa. Savedir pran out pou al oktob, novam, mo bizin konpoze la. Mo bizin peye aster la la. Mo'nn al pey a very late entry. Right? Desize. Mo al get enn kamarad, enn koleg, mo dir li, "Fer mwa gagn enpe notes sosiolozi." Mo al get enn lot, mo dir li, "Fer mwa gagn enpe notes Islamic Studies." Se de size ki mo ti peye. Lerla li dir mwa, "Pou lane prosenn sa." Mo dir, "Non, mo pou konpoze an novam la." Li dir mwa, "Hein, to pou kapav fer?" Mo dir, "Done twa, nou gete, done." Mo'nn prepar mwa par momem. Wi. E as a private candidate. As a private candidate, mo'nn gagn A dan Islamic Studies. Parski bon, mo konn Lislam, me mo panse mo ti bizin gagn enn ti gid, right? Se Apre, lao la inn ed mwa, ek lao la, biensir, inn ed mwa, parski kan ou lintansion bon, lao la pou, biensir, li pou ed ou. E mo'nn gagn C dan sosiolozi, dan 2 mwa preparasion. Which is Donk, an fevriye, kan gagn rezilta, avan mo fer mo diploma, mo fini gagn mo DA level. Lerla, kan mo Kouma mo gagn diploma, mo kontigne, mo fer mo BSc, e mo gagn first class honours. Mo sorti premie. Mo gagn trwa labours. Me malerezman, trwa labours la, ti bann an moneter. Mwa, mo ti panse labours, me mo pou gagn enn MSc. Wi. Me nanpes, mo finn apply pou enn MSc, mo'nn peye, mo'nn al fer mo MSc. Ok, so degre la osi, mo ti peye. Mo'nn peye, mo'nn fer mo MSc. Touzour a Liniversite de Maurice? A Liniversite de Maurice. E dan dernie lane MSc, ena enn liniversite, Northampton University, ti vinn Maurice atraver Amity. Dayer, mo krwar profeser Armoogum Parsooramen ti dean laba so premie lane. Ou pe koz Amity? Amity, wi. Mo'nn ansegn Amity. Atraver Amity. Wi. Donk, mo'nn fer mo MBA laba. Ti ase tough. Zisteman, mo ti ansegn MBA Amity. Wi. E dan mo dernie lane ki mo pe fer mo Masters in Social Development a Liniversite Maurice, mo koumans premie lane MBA, ti ase tough parski de ansam. Ah wi. Me mo'nn reisi toulede. Right? Mo'nn reisi toulede. Donk, se zame tro tar pou dir felisitasyon. Zordi, mo ena mo degre e mo ena mo de masters. Ou pe konpran? Donk, se pou fer sa, bizin disiplinn. Right? E lakoz sa, mo ti, e bizin determinasion osi. Ben, zisteman, sak de ki ena, nou pou fer so diseksion enn lot de ankor la. Vwala. Bizin determinasion, bizin ladisiplinn, me ou bizin lankourazman de ou lantouraz. Ek sipor. Bon, nou revinn lor papa, hein, bay Bay Islam. Bay Islam. Be sa drwatir ki ou'nn swazir la kouma enn de ladan la. Wi. Eski ena boukou de leritaz de Bay Islam ladan? Ena leritaz, mo pa pe dir li enn imin, li ti ena so defo. Dayer, li ti, de so zenn az, li ti orfelin. Wi. Donk, li ti ena so bann ti defo. Right? Kom tou lemonn. Kom tou lemonn. Me li pa ti enn siper-ero. Wi. Me mwa, mo'nn gagn so bann drwatir, me selman li ti enn boug sever. Right? Pa badine ar li. Right? Vinn drwat, drwat ar li. Kan ou bizin sa, dir ou bizin sa. Pa dir lot kiksoz, si li'nn kone move lamerdman ou pou gagne ar li. Wi. Right? Si ou bizin sa, ou dir li, mo bizin sa. Li pou donn ou li. Si li kapav donn ou, li pou dir, wi, mo pou kapav donn twa. Si pa pou kapav donn ou, li pou dir, be twa, tann enn tigit. Me pa vinn dir li lezot, pa vinn rakont li lezot zistwar. Donk, li ti ena enn dimoun ti disipline li osi. Li ti disipline e ti enn bon peser. Ok. Li al lapes e tou dimoun dan landrwa dir li ti enn peser gel pave. Right? Kouma li a fer li? Kouma li swazir gel pave? Bannla ti pe dir li, mo krwar li koz ek pwason sa. Parski kot li al lapes, li apel sa enn plas kot li ti pe al, zame li al lapes par bato li, hein. Wi. Li rant dan delo, ti ena enn plas apel sa Ros au Large. Ok. Sa dernie ros ki ti ena. Kan lamer ranpli, ou pa kapav retourne, ou bizin naz, naze vini. Parski ena enn bout ki inpe profon, wi, fale lamer sek pou kapav rant laba. Dakor. Ou pe konpran? Donk, li ti pe ale, e mo'nn deza, ena bann kamarad dir mwa, wi, apie. Wi. Bann kamarad dir mwa, be alor, li aprann ki manier, right? Letan mo ale, li dir mwa, zet par isi. Mo dir li, be kifer? Li dir mwa, kouran par isi, si to pou zet lot kote, to pa pou gagn pwason la, to bizin zet par isi. Be li ti konn get sa. Wi. Mwa, mo pa pe konpran mem kouran la, ki manier li pe get kouran la, ki manier, mo pa pe konpran, ou pe konpran. Mintnan, ena zour li ale, li rantre, li zet de kout, apre li dir, zordi pa pou gagne, li sorti, li vini. Ah, li kone kan pa pou gagne tou. Wi, li kone pa pou gagne. E ena zour, li atann enn er tan, li dir, non, pou gagn li la, li pou vini la. Li pou vini la. Ok. E vremem, li pran so kari, li vini. E li, li ti pe lapes, li gagn trwa, kat pwason, zoli gro, gro pwason. Right, li sorti, li vini, li. Li gagn so kari, li korek, li. Ou pe konpran? Li pa ont domaz laflor e lafonn, li. Alor, e li ti kontan lapes apie, li pa ti kontan lasenn, li ti kontan lapes so lalinn golet. Right? Li ti enn bon peser. Right? E boukou dimoun depi zordi dir, sa ti enn peser. Li dir, nou al lapes dan mem plas ki li lapes, nou pa gagne. Me li, li kone ki ler li bizin lapes, ki kouran, ki porte kouran ete, ki ler bizin atann. Me nou pa tro koz mama ziska ler la, nou koz zis papa. Bon, mo mama ankor la. Wi. Bon, mo mama, se enn lot zistwar. Li osi, kan li ti pran nesans, so mama ti desede. Li ti ena papa, mo nana, e ti res Riche en Eau, right? E laba osi. Tou bann sidis mem la, alor. Wi, tou sidis. Laba osi, letan dan zanfan, mo ti pe al kot mo nana, mo'nn aprann lapes, kouma apel sa, krevet dan bann ruisseau. Wi. Mo'nn aprann lapes kamaron nwar dan larivier avek lase. Ok. Right? Be nou finn fer boukou lavantir dan bann plas la. Wi. Manz kann, ou pe konpran, dan lakoup. Alor, nou finn pas bann gran lavantir. Me mo mama osi ti toultan ankouraz nou pou aprann, hein, pou aprann e pou vinn kikenn, pou dibout lor nou lipie, e ladrwatir toultan. Hein, toultan li ti, kwake li, azordi, li ena 82 bann ane, me li ankor la. Lisid. Li ankor lisid, wi. Bien. Alor, nou salie ou mama osi. Wi. An pasan, mo pa kone si li pou gagn lokazion get sa emision la, pou tann so garson ki pe rakont inpe sa ki'nn pase alepok. Ale, Mansoor Karim Bakas, nou vinn enn tipe plis o nivo mintnan rezional, parski nou koz boukou lokal, hein, seki nou fer lokal. E a Moris mem, ki bann plas ki ena ou lanprint? Ou'nn koz zisteman taler la o nivo de konba pou ladrog, o nivo de Natreza. Wi. Ok. Kwa dot ankor? Ou kone, mo finn sirtou distinge dan le konba kont ladrog mem. Ok. Parski mo finn fer boukou outreach, seki nou dir, dan boukou bann kartie ki bann dimoun dir bann kartie so. Me selman nou finn fer outreach. Outreach, savedir nou al zwenn bann dimoun, nou met nou t-shirt, ekrir ladan, Drug Prevention Peer Educators, right? E nou ti pe ale, e... Ou rant dan enn kartie so? Wi, enn kartie kot vann ladrog, ou pe konpran, me nou zwenn bann dimoun, nou dir, vwala, nou panflet la, nou pe fer tel zafer, be tel zour nou pou fer enn kozri dan sant la, be vini, right? Nou ti pe get bann, ena bann dimoun ki ti ena bann komite kartie, nou ti pe zwenn bann la. Zame zot ti vinn laprwa de sa bann dimoun, sa bann trafikan la? Ou kone, sa lepok la, nou ti ase zenn e nou pa finn avantir nou dan al fer denonsiasion, et cetera. Right? Dayer, Premie Minis inn dir, pa per pou denonse. Ena so reperkision, ha. Kan nou kone avek Women Leaks, right, bann ki dan ladsou mem pe dir kisannla ki pe denonse, kisannla pe, bizin fer atansion kan dir enn zafer, right? Bon, denonse, mwa, mo'nn deza denonse, hein. Mo'nn depoze dan komision Lam Shang Leen. Ah, ou'nn depoze? Mo'nn donn bann lanvlop sele, right? Ena enn moman done, Lam Shang Leen dir tou bann zournalis sorti, inn kamera, mo'nn dir li sertenn kiksoz. Right? Li'nn poz mwa lezot kestion, mo dir li, sa mo pa kone, donk mo pa pou avantir mwa. Sete enn swa personel dale depoze devan lakomision? Non, mo ti ekrir. Mo ti ekrir komision, mo ti dir antan ki enn ansegnan, antan ki enn sindikalis, e mo dan lekol, mo bizin dir bann kiksoz ki mo kone. Wi. Parski mo ti pe al fer kozri dan bann lekol osi, e mo konn bann kiksoz. Right? Donk, se sa ki mo ti al fer. E mo rapel sa lepok la, enn tole leve, bann sindikalis dan Leta, wi, parski mo ti sit enn de lekol Leta, mo ti sit osi prive, hein. Wi. Me zot pa'nn gagn traka prive la, zot dir mo pa mandate pou al koz pou Ah, il faut être mandaté? Pou lekol piblik, ou pe konpran? Donk, lekol Leta. Pou denonse enn fleo, il faut être mandaté. Wi, wi. Alor, kan finn ena enn ka dan Kolez Sint-Espri e ki sa rekter la mem vini dir, la, tou dimoun li dir, be, piti la ti ena rezon. Ou pe konpran? Alor, dan Moris, nou tro reaktif. Right? Si mo pe dir enn zafer avek konviksion, mo sir ki mo pe dir, mo ena prev seki mo pe dir. E tre souvan, nou met blinkers osi, nou met vizier. Wi, mo pa pou al dir enn zafer divan enn komision, mo pou al denons enn zafer san mo verifie mo bann informasion, san ki mo ena prev. Right? E mo donn non. Mo ti donn non. E mo ti dir ki manier tranzaksion la fer alinteryer de lekol. Ok? Mo ti explike. San ki ou devwal, zisteman, bann non, et cetera. Koman sa se pas? An de mo, parski petet ena boukou bann paran ki pe ekout nou la, petet zot kapav on the alert. Ou kone, mwa, aktivite sindikal. E sirtou, sorry, sirtou ki ou la aktielman, ou ankor kouma enn edikater. Mo aktivite sindikal pa permet mwa pou fer kozri dan bann lekol aster, parski toulezour, mo swa CCM, biro travay. Zordi, mo'nn pran enn konze pou vinn isi, right? Alor, mo very active o nivo sindikal, me mo pou dir ou, kan mo ti depoze, ki mo ti trouve. Ok? Sa lepok la, bann zanfan pandan lakrekreasion, zot al deryer lekol. Ok? Nou pe koz kolez la, hein? Kolez la, hein? Wi. Kolez. Zot al deryer lekol, ki zot fer? Zot kas fann la, sannla met 25 roupi, lot la met 25 roupi, lot la met 25 roupi, zot aste sintetik. Eski se Sintetik vande alinteryer de lekol. Right? Par bann zanfan mem. Oh, zot la zot mem? Wi. Right? Par bann zanfan mem. Ok? Alor, ou bizin fini pas ou komann lavey ou. E sa zanfan ki premie fwa al rise, inn ris telman for, li tom sek, san konesans. Right? Li vinn kouma enn zonbi. Ebe, bann ansegnan pa kone ki pou fer. Right? Mem rekter pa pe kone ki pou fer, e zot pe gagn per, atansion, zanfan la perdi lavi. Ok? Sa se bann kiksoz ki'nn arive, sa. Right? Mo konn dan enn lekol, sa lepok la ki mo ti denonse, mo ti donn non lekol la, kot ena enn trafikan, li vinn vande atraver bann, li kone tel ler, li anvway lot kote, li par isi, li anvway lot kote. Right? E ti ena enn kontrakter ki ti pe fer sa travay la, mo ti donn so non tou. Right? Mo pa kone si lapolis inn azir, me sa ti pe deroule dan enn lekol, e enn garson ti pe fer sa, e mo ti donn non garson la. Right? Mo ti donn non garson la. E garson la, personn pa ti pe kapav met lord ar li dan lekol la, hein. Personn pa ti kapav. Proteze. Li pa ti proteze, setadir, si ou dir li kiksoz, be tanto ou riske gagn bate deor. Ou pe konpran? Li ti enn terer. Alor, tou sa bann kiksoz la finn pase dan lekol. Eski sa pe kontign et le ka aktielman? Parski nou pe koz enn gro fleo la. Kifer mo pe insiste ladsi, Mansoo Curry-Moker, se parski azordi, mo pe trouv telman de paran ki pe plere, ki pe ras zot seve lor zot latet, enn fason nou kapav dir sa ainsi, parski azordi, boukou fami inn fini demante, inn fini net. Ou kone le problem de drog, si sa lepok la ti ena li, mo ankor sispekte ki ankor ena li. Right? Kwake mo konn enn de bann ka izole, right? Me mo, kouma mo dir ou, mo pa update. Non, parski avan yer, mo tann le ka d'une maman ki pe denons so tifi, aze de 18 an, ki'nn devaliz tou seki ena dan lakaz. Wi. Petet ou'nn tann sa osi. Wi, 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 wi. Ki pou al fer avek sa larzan la? Ki pou fer ek sa bann bizou la, si se pa pou ladrog? Ou kone, be, se sa le problem. Ou kone, Komision Lam Shang Leen, kan nou pe koz ladrog, Komision Lam Shang Leen inn fer boukou rekomandasion. Lontan ti ena enn seksion ki ti apel Edikasion e Prevansion de Drog dan sou titel di Minister de Ledikasion, e ti ena bann resource person ki ti pe al dan tou bann lekol, ti ena enn, mo rapel ti ena enn misie Naik ti pe fer sa, avek ena ankor de koleg ar li ki ti pe fer sa. Right? Me mo pa kone aster la si sa ankor, parski mo kone misie Naik fini retire, si ankor ena sa departman la dan minister, mo pa kone. Alor, mo ti a demann ou pou fer enn groundwork pou gete si ankor ena. Ah wi. Me ena enn deziem, ena enn deziem. E mo sipoze ki sa deziem seksion la ki finn take up, nepli apel li Drug Prevention Unit, apel li wellness ek sipa well-being pou bann zanfan. Wi. Enn seksion dan minister. Me seki mo kone o nivo primer, ena boukou de... Eskiz mwa, eskiz mwa, hein, mo kontign sa bout la pou mo pa, mo lign de panse. E aski mo konpran, li pa fonksionel. Aski mo konpran, li mank de staff. Aski mo konpran, ena bann travay sporadik. Me pena enn travay bien planifie, bien striktire, e mo panse bizin fer li. Parski apre rapor Lam Shang Leen, nou ti bizin plis alert. Exactement. Right? Nou pa kapav lase. Lakoz sa mo dir ki sa diskour di Premie Minis la n'inspir pa. Ok? Mansoo Curry-Moker, nou koz zisteman le sekreter de l'OPCI. Wi. Se kwa l'OPCI? Se kwa et sekreter de l'OPCI? Ou deza prezidan de l'OPCI egalman? Non, mo pa finn prezidan de l'OPCI, mo'nn fer vis-prezidan de l'OPCI, mo'nn fer preske tou bann pos, trezorie, tou, sof prezidan. Ena enn rezon? Mo pa kone. Kouma dimoun la pa ankor dir ou fer li? Nou gard rezon la pou lot fwa, me le pli inportan, le pli inportan, se ki mwa, mo fer li par konviksion. Mo fer li par, kouma... Eski ou kapav explik dabor se kwa l'OPCI pou bann... Bon, l'OPCI, se enn sindika ki travay pou bann profeser. Le mo OPCI stands for? Union of Private Secondary Education Employees. Employees, setadir li osi pou bann non-teaching staff ek pou bann teaching staff. Ok. Donk, le de. Alor, nou, seki nou fer, nou, bon, nou enn sindika, kan ena bann issues, nou al zwenn bann managers, bann anplwayer, nou koz ar bann la, nou esey rezoud bann problem alamiab. Ok? Kot le problem i vinn grav e pa kapav rezoud li alamiab, ena bann seksion dan minister Labour, hein, ki apel CMS, Conciliation and Mediation Section, right? Nou esey mediate pou nou kapav rezoud li alamiab. Me souvan defwa, ena bann managers pa turn up, zot pa vini. Ok? Alor, a se moman la, lerla nou rod lot opsion. Si nou gagn deadlock laba, nou al CCM. CCM osi, inpe konn, me selman li ena enn tipe plis pouvwar ki enn minister, parski li ena pouvwar pou summon. Dakor. E le prezidan di CCM, li enn ex-mazistra. Dakor. Donk, vis-prezidant la osi, li ena enn background legal, donk li enn avokat. Donk, zot kapav, zot ena pouvwar pou summon. Eski ena boukou de problem dan le sekter de ledikasion? Le problem, boukou ena. Boukou problem, boukou, boukou problem. Zis problem, nou kapav fer enn emision. Zis problem, nou kapav fer enn emision. Right? Natir problem la osi, boukou ena. Wi. Ok? Alor, e tousala, li, dan lemond di travay, nou kapav dir ledikasion, be, ou enn ansegnan, me parfwa tretman ki enn bann ansegnan gagne, se inkrwayab. Hein, se inkrwayab. Nou, nou kone. Par exanp? Right? Be, arselman, arselman moral, insilt, bann insilt ki ou pa kapav ekoute. De la par de? De la par de bann managers. Ok? Bon, be, ena bon managers osi, hein. Wi, nou pa pe zeneralize. Mo bizin rekonet ki ena bon managers osi. Par exanp, kot mwa mo travay, mo manager, se enn manager korek. Right? Parfwa, li dir bann zafer, be bon, li dir sa pou enn ti mama. Nou, nou konsider li kouma enn papa ki pe dir nou, parski laz ki li'nn arive. Right? Ok? Me li pa fer li par mesanste, e li pa enn dimoun ki arogan, li pa enn dimoun ki pou piez ou. Li pa pou fer sa. Tan ki li kapav, li pou donn ou enn sans. E sa bonte dan li la, ki, koumadir, fer ki, koumadir, nou kapav koze. Right? Kan ena enn problem, nou kapav asize, koze, rezoud problem la. E se sa lespri deryer le sindikalism, pou nou kapav rezoud bann problem a lamiab. Me selman, bien souvan, defwa, ena bann ego. Right? Mwa, mo enn patron, mwa, ou kone, mo enn demi bondie. Mo enn boss. Mo enn boss. Right? Seki mo dir, samem. Wi. Ou pa kapav, si mo donn ou enn lord, ou pa kapav fer otreman. Be, ena bann problem, ou'nn sit mwa ki problem ki ena. Get mo pou dir ou enn problem la. Ou fors enn profeser pou vann tombola. Ok. Right? Enn kolez dan parti Bel Air Rivière Sèche, lot kote sa. Right? Ou fors enn profeser pou vann. Wi, nou pa sit non okenn kolez, hein? Nou pa pou site. Ale. Right? Ou fors enn profeser pou vann tombola. Ou ramas tou kas ki bann la finn vande, bann zanfan, hein? Finn vande bann zanfan. Me selman sa fis ki ou bizin fer tiraz la, sa ou pa ramase. Ok. Ou konpran? Be profeser la pou kapav res trankil la, parski profeser la ki'nn ramas larzan la. Me kan li koze, li anplis. Ou pe konpran? Wi. Alor, vwala natir bann problem. Ou kone, mwa, mo enn profeser, mo ena enn status, mwa. Right? Ki manier mo pou kapav, hein, montre zanfan la valer moral, lot, kan mo'nn pran larzan ar li pou vann tombola, pa fer tiraz? Kouma mo pou fer sa? Kot kas la ale? Be kas la al avek management. Right? Bon, sa mo pe donn ou enn natir, enn problem, e kan ou rant dan profonder, ena boukou kiksoz ki inkrwayab. Wi, le problem des collèges ne s'arrête pas au tombola. Wi, non, mo pe donn ou enn lexanp. Hein? Mo pe donn ou enn lexanp. Koumsa, ena de milie e de milie e de milie dexanp. Ou pe konpran? Ki ou lektir zisteman lor sa deba lor PGCE aktielman la, hein? Ou kone, se enn fos deba. Right? Ou pa kapav vini o pie leve, ou dir dimoun, be, ou bizin PGCE pou kapav ansegne. Wi. Apre, ou bizin ravale, ou dir non, be bann ki enrol pou PGCE kapav ansegne. Wi, me li an de faz. MIE la mem pa pe kapav fourni sa kantite kour enn PGCE la. Konbien profeser ki konserne avek sa, Mansour? Ou kone, ena boukou profeser la, ena enn santenn de profeser ki manke. Wi. Right? Ena bann profeser ki ti pe travay depi de, trwa bann ane, me ki ti lor kontra, et cetera. Aster zot pa pe kapav travay sibitman. Lane dernie, zot ti kapav travay sibitman, sa lane la, zot pa kapav travay. Me ou penaliz dimoun. Nou pe koz supply teacher la? Non, ena e supply teacher, e ena bann profeser ki ti travay lor kontra. Mo donn ou enn lexanp. Ena enn dimoun ki finn al lor vacation leave pou trwa bann ane. Profeser la pe travay depi trwa bann ane, li. Apre sa, profeser ki ti lor leave without pay la, wi, li anvway so demision. Wi. Me sa la, li rant dan travay la. Me aster la, li pa kapav rant dan travay la parski li pena PGCE. Me trwa bann ane, li'nn ansegne, matlo. Mem li ti pe ranplase. Ou pe konpran? Me ena enn gro problem. Pou mwa, PGCE ti bizin donn enn tan de moratwar de trwa bann ane. E dir ki vwala, as from tel lane, bann ki anvi rant dan profesora, bizin ena enn PGCE. Bann ki dan leservis, mo pe donn zot letan. Right? pou fer. Mintnan, bann ki deza konfirme pou bann la, non, parski zot ti deza la. Mo pe dir bann ki pa konfirme e ki ti dan le servis, mo pou donn zot letan. Me kan enn profeser deza an fonksion, li deza pe amenn rezilta, so zelev pe pran par o examen de SC, de HSC e ot examen, e national exam e tou. Me eski vremem sa PGCE la ena so rezon det? Get sa, PGCE, se enn kour pedagozik sa. Mo pa pou al kapav al dir ki enn kour pedagozik pena so rezon det. Mo pa pou kapav dir sa. Right? Me enn profeser ki ena enn lexperyans. Se sa mo pe koze la. Mwa, mo pa'nn fer PGCE, mwa. Mwa, mo'nn al ansegne, mo'nn al liniversite, apre mo'nn rant dan klas, mo'nn ansegne. Wi. Me eski azordi bann la pe demann enn PGCE la? Me non, me mo pa pou al fer PGCE, mo ena de masters ki mo pou al fer ek enn PGCE. Mais est-ce que vous avez le droit, d'après le gouvernement, Non, me mwa, mo dan le sistem. Mo dan le sistem. Mo pa pou dakor ki, kouma dir, mo'nn travay sa kantite bann ane la, aster ou dir mwa, mo oblize ena enn PGCE. Wi, me kouma, parey kouma ou mem, ena enn kantite ankor la, non? Ena enn kantite, ou pe konpran? Non, me bann ki dan le sistem, pou bann la, li pa enn problem. Ah, dakor. Right? Parski fer provizion pou sa. Right? Ou pa kapav penaliz bann la, parski bann la ena lexperyans. Si enn profeser ena 5 an lexperyans, li vinn enn exper dan lansegnman. Donk, li pa enn obligasion pou avoir le PGCE? Non, bann ki dan servis, non. Bann ki dan servis, pena enn obligasion. Me bann ki pa dan servis, oubien bann ki pa ankor fer 1 an, pou bann la, li pe dir bann la bizin fer. Me sa, li pa bon. Mem bann ki pa ankor fer 1 an, ti bizin lezot kontign travay, parski zot ti la avan le 22 desam, avan ti ena sa regulation. Parski petet, si zot ti konn sa, zot pa ti pou swazir sa vwa la. Me biensir. Ou pe konpran? Apre, ou pa kapav vini, ou met enn lalwa koumsa, ou pie leve. Ou bizin Du jour au lendemain. Du jour au lendemain. Me sa finn fer sa, bon, mo pa le rant dan polemik osi. Right? Inn fer sa zis pou protez enn personn. Enn personn. Bon, nou pa rant dan bann detay la. Voilà. E nou bann internot pe kontign regard nou. Donk, ena Marde Tivrasamy ki pe dir nou bonzour. Ben, nou salie ou, kontign regard nou emision. E azordi, mo rapel ou ki nou invite, se Mansoor Karim-Bacchus, ki zisteman sekreter zeneral de l'UPSI. E vwala, nou pe koz bann problem ki bann profeser gagne, ki bann lezot problem ankor ena, Mansoor? Bon, ena boukou problem. Ena, par exanp, ena problem intimidasion, ena problem de viktimizasion, ena manager. Zame li dan bon mood. Kouma ou apros li pou enn zafer, li insilte ou. Pa gagn konpran ki kalite dimoun sa ete. Li enn edikater, non? An kelke par. Mo pa kapav konpran. Si pa edikater mem sa, si pa nou dan enn institision dedikasion, right, mo pa gagn konpran. Me sa reperkision lor sa profeser la, kouma li kapav perform apre? Be, zordi, Nou pe koz sosiolozi inpe la. Zordi, wi, bon, enn tipe labourzwazi sa, hein? Ah, le teori de Darwin. Right. Bon, zordi, ou kone, non, mo fer erer la. Darwin so teori. Non, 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 Darwin, non. Ale. Bon. Darwin, se survival of the fittest. Wi. Be, donk, ok, zordi, dan lekol, ou ena enn manager, right? Apre, ou ena enn rekter. Apre, ou ena enn senior educator, ou ena enn head of department, apre, ou ena bann ansegnan. De ierarxik la. Sa rekter la, li bizin kalifie pou li kapav fer enn rekter. Sa senior educator la, li bizin kalifie. Sa HOD la, li bizin ena so kalifikasion pou li kapav HOD, se head of department. Head of department. E sa ansegnan la osi, li bizin ena minimum so degre, aster plis PGCE pou li kapav ansegne. E pli lwin lao, kelke par, lao la, ena enn minis, li osi, li bizin bien kalifie. Wi, pli lao la, manager la, li pa bizin ena okenn kalifikasion. Me omwin, mo tann dir dan Finance Bill, mo pe rod bill la, omwin, si finn vinn avek enn bon zafer, mo panse, ki dorenavan, bann managers pou ena sertenn, bizin ena sertenn kalifikasion, mo panse sa enn bon zafer. Ou kone, kan li bon, mo dir li bon. Mo pa pou dir li pa bon. Right? Ou responsab enn institision skoler, ou bizin ena sa bann dimoun la, ena bann kalifikasion, ou bizin ena kalifikasion osi. Right? Ou pa kapav manage enn lekol, ou pena kalifikasion. Donk, lontan Li pa posib, fais ce que je dis, ne fais pas ce que je fais. Vwala, lontan, ti ena bann managers ki pa ti ena kalifikasion. Ok? E zot ti fer lapli e le bo tan. Bon. Ena fer pli boukou zis lapli. Wi. Enn de lexanp de zis lapli, se College Mauritius. Wi. Right? Ah, zisteman. Bon, nou finn gagn so rezilta. Nou finn gagn, ti enn long batay. Pa ti enn batay fasil. Ah wi, zisteman. Tre souvan, ou amenn ou pier a ledifis konsernan sa batay de College Mauritius la. Wi, ou kone, ti ena invivab. Se enn plas invivab. E mo dir ou, zordi, bann ansegnan, Pena enn dimoun ki ena enn regre ki sa lekol la pe ferme. Ou kapav imazinn ou? Mwa, si mo lekol ferme, ou kone kalite regre mo pou ena, mo zelev laba. Non, be la ki pe fer, pe redeploy bann profeser la? Pou redeploy tou profeser, tou staff, teaching e non-teaching staff, tou pou redeploy. E lezelev? E lezelev osi. Konbien zelev ti reste laba, hein? Bon, 300 e kelk dan sak departman, kote garson, 300 e kelk, e kote fi osi. Donk, sa, se pa enn problem. 320. Li pa enn problem, e PSEA pe travay lor la pou redeployment sa bann lekol la, dapre zot rezion bann zanfan la reste. Hein? Nou retourn lor rekritman dan bann kolez, hein. Avek le sistem ki ena mintnan, ki ena etabli, setadir avek National Exam, ok, o nivo de la Form 3, n'est-ce pas? Wi, wi. E eski zelev la, li kontign dan so kolez mem? Ou kone, li depann. Li konpetitif, sa. Ok. Right? Setadir ki kan enn zanfan fer PSAC, wi, lontan li ti bizin pase pou li kapav rant dan kolez. Sinon, li ti pe al dan seksion Prevoc. Wi. Ok, li bizin fer de fwa siziem, lerla li al dan seksion Prevoc. Ou pe tann mwa lapers pou demann ou kisoz lor extended program, enn ti moman la, hein? Ale, right. La, aster la, ou pa neseser pas PSAC ki, avan sete CPE, CPE, avan sa ti apel siziem. Wi, sa PSAC. Dan PSAC, ou pa neseser pase, ou al dan kolez. Wi, ok. Me selman, si ou pa finn pase, ou pa pou al dan mainstream, ou pou fer enn program ki apel extended program. Alezi. E dan sa extended program la mem ki finn gagn selman 3% zelev ki finn pase. Right, lane dernier, cohort lane dernier. Savedir ou zanti, ou pa pe rod dir 97% fail. Alon met li koumsa. Ou pe rod dir no in a yes way la, hein? Ok. Mintnan, bann zanfan, kan ariv dan Form 3, seki nou apel grad 9, wi, right? Zot pou pran par enn lexamen ki apel NCE. National? Right? National Certificate of Examination. Ok? NCE. E sa, li highly competitive. E sa, li pou determine bann ki pou gagn meyer rezilta pou kapav apply pou al dan academies. Wi. Me zot ena enn swa. Zot kapav res dan zot lekol mem. Ok? Alor, imazinn ou, enn zanfan ki pa finn pas PSAC, ou pe fer li konpoz mem papie pou li al dan enn akademi, parey kouma sa zanfan ki... Nou rezim sa pou nou bann internot. Setadir ke sa zanfan ki pou al konpoz sa national exam la, tou sinpleman, li pa enn lot lexame diferan li, me tou sinpleman li zis li gagn enn an anplis. Wi, li finn gagn enn an anplis. Me si enn zelev ki pa'nn reysi pas so sertifika PSAC, pli tar, ou pe dir li al konpoz enn national exam ki highly competitive, avek zis enn an adisionel, eski sa zanfan la? Non, li pa zis enn an adisionel la. Zot textbook mem, li pa parey kouma sa textbook mainstream la. Ou pe konpran? Ena mank kiksoz ladan. Wi. Donk, syllabus la, li pa parey. Wi. Ok? Deziem zafer. Ou kone lexamen NCE la mem, ena 35% dapre bann ki'nn prepar lexamen, bann examinater, dapre zot rapor, zot dir ou, 35% bann kestion dan kestionner la, li prenab pou bann zanfan dan extended program. Me ki ariv sa 65% kestion la? Me ou'nn fer zis 35% kestion pou sa bann zanfan la. Wi. Alor sa, li rann bann la dan enn pozision dezavantaze. Right? E pou mwa, se la ki le bât blesse. Nou pa kapav fer enn lexamen, zis 35% kestion ki a la porte de bann zanfan dan extended. Me si bizin 100% kestion, lakoz sa, mo ti dir ki bizin ena enn lot kestionner separe pou bann extended ki sorti zis dan zot liv, dan zot textbook. Non, me tre souvan, bann pedagog, sertin pedagog plito, koz de late developers. Nou ena late developers, me selman li 1 lor 50. Ou pe konpran? Alor, li pa enn... Donk, vedir mwa, sa 49 ki reste la, bizin trouv kiksoz pou zot. Wi. Li kapav 2 lor 50. Wi. Ou pe konpran? Donk, li kapav 3%. Seki mo... Nou, li pe reflekte le 3%. Li pe reflekte le 3%. Donk, li pa vreman, li amenn, kouma dir, bann late developers, nou pou pran sa argiman late developers la, nou kontign avek le program. Nou bizin trouv enn solision pou sa bann zanfan la. Ou pe konpran? Setadir, ou pe dir kelkepar, on peut pas faire le nivellement par le bas. Me nivelman par le bas, deza inn fini fer. Kan mo ti pe dir ki bann zanfan ki finn gagn kat kredi, les zot kontigne, me selman edik bann la. Right? Les zot kontigne al fer zot HSC, me edik bann la, dir bann la an mem tan ki zot fer zot HSC, zot kapav rekonpoz zot SC. Ok? La, ou donn bannla lokazion pou for higher studies, me kan ou anpes bannla arive, ki ou met enn baryer la. Ou pe konpran? Lerla bann argiman ki ti vini, zisteman, e nivelman par le ba, si nou les trwa kredit, swa kat kredit, nou pa ti dir kat, trwa, nou dir kat, nou. Wi. Right? Li pou nivelman par le ba. Me zordi, pass mark konbien ete? Zisteman. Pass mark ena size 18 pwin. Ah bon? Ena size 22 pwin, ena size 25 pwin. Right? Ou al gete, pou SC mo pe dir ou la. Piou. Be, kot sa argiman ki ou ti pe dir mwa ki nivelman par le ba la? Alor, le nivo inn bese drastikman overall. Right? E sa, li recorded sa, hein? Kapav verifie sa, seki mo pe dir la. Mo pa pe invant nanye, mwa. Right? Li kapav, soz, ena bann markers, ena bann markers ki travay, ki dir nou konbien pwin ki pase. Wi. Ou pe konpran, alor? E surprisingly, apre Covid, ki bann zanfan inn rat boukou sa, zot inn pas pli boukou, non? Wi, me zot inn pase, zot pa'nn dir pass mark la konbien. Zisteman. Nek inn dir poursantaz pase inn ogmante, mama inn kas enn gran pake. Wi, pa finn dir. Si nou gagn Covid sak fwa, be, nou pou kontign gagn enn high rate of success. Wi, me li pa vre, li pa vre. Misie Karamakas, letan pe al bien vit lor nou plato, ou imazinn ou ki la nou res 10 minit pou terminn lemision la. Donk, rapidman, rapidman, pourquoi avoir choisi sociologie et le life skills? Mo fer enpe resers lor ou osi, hein. Ah bon? Ou kone, pa mwa ki'nn swazir sa. Donk, mo pa ti ena lot swa ki fer sosiolozi, parski mo letid ki mo finn fer, dayer, mo enn social practitioner, right? Mo'nn koumans mo karyer kom enn travayer sosial. Wi. Me mo pa apel mwa travayer sosial, mo apel mwa enn social practitioner, parski mo fer li d'une façon professionnelle, right? Kiksoz ki mo pa kapav fer, mo pa fer, right? Mo deleg pou fer lerla. Wi. Alor, enn lot D alor, delegation. Vwala. Ok. Alor, sosiolozi, parski mo finn fer mo letid dan social work, e tou component dan sosiolozi trouv dan social work. E mo finn fer mo masters dan social development, donk enn gro component de social policy ki, avek nouvo syllabus ki finn ena. Et c'est quoi le life skills, hein? Bon, le life skills, se enn... Ou ansegn le life skills? Wi, wi, wi. Se enn non-core subject. Oh, non-core. Non-core subject. Ok. Right? Bon, ena apel li examinable. Mwa, mo pa apel li examinable. Bon, ena enn diferans dan interpretasion. Mwa, mo apel li koumsa. Right? Bon, mo respekte sakenn so interpretasion. Mwa, mo apel li non-examinable. Me sa ve dir, zanfan la pa kapav pran, me non, li kapav. Pran sa size pou SC? Li kapav, non, pou SC, non. Non, pou SC, non, pou SC, non, me pou NCE, se ladan mem ki nou montre social and emotional skills. Lanpati, e viv an kominote, e ou ena laseksialite, ou ena lizienn, ou ena enn kantite zafer. Wi. E par exanp, coping strategies, pou zanfan pe swiside, et cetera. Wi. Ena bann coping, bullying. Bullying. Alor, ki manier pou bullying, prevention of bullying, me selman ou pa kapav fer tou sa la. Ena zis senk tem ki zot donn nou. Lerla nou fer bann ti proze. Wi. Lerla noumem ki assess sa bann zanfan la dapre bann proze la. Nou assess bann zanfan la e lerla nou donn bann la bann level. Swa li proficient, swa li intermediate, swa li basic. Alor, pou enn zanfan pas NCE, li bizin pas dan sis size. Si li mank de size, lerla kapav pran de dan bann non-core, ena performing art, ena life skills ek ena sports. Ah, ok. Ok. Le sport. Alor, pou sport osi, ena enn fason ki bann la examinn ou. Ou pe konpran, lakoz sa, mwa, mo apel sa non-examinable, mwa, hein. Me selman, ou grad bann la, ou donn bann la zot level ki zot finn atenn. Ou pe konpran. Alor, vwala, life skills ki ete, pou mwa, life skills, se enn bon size ki bizin mintenir dan bann lekol, parski li donn enn panopli de, li expoz a bann zanfan bann kiksoz ki zot pa pou gagne dan bann lezot size. Ou pe konpran, bann valer, bann kiksoz ki zot bizin pou zot devlopman personel, se zot pou gagn li dan life skills. Dayer, so non mem life skills. E kan ou pe ansegn life skill, ou rapel ou bann zelev ki ou deza fer manev mason, marsan lafwar, tousala? Be, ou'nn fer boukou resers lor mwa, Rama. Tousala ou'nn al gagne la. Wi, sa se Rama. Mo'nn travay manev mason a enn lepok. Ou kone kan mo ti pe travay dan lizinn, mo ti dir ou, mo ti al travay dan lizinn. Wi, me sa zame ou'nn dir mwa, ena enn moman done, non, sa zame mo'nn dir ou. Enn moman done, mo dir, si mo pou travay dan lizinn, enn lepok mo ti finn merchandiser tou. Wi. E mo dir, si mo pou res dan lizinn, toutlong mo lavi mo pou res dan lizinn. La mo dir, non, mo sorti dan lizinn. Lerla mo koumans trase la. Wi. Mo koumans travay manev mason. Marsan lafwar. Right? Enn moman done, mo'nn enn tipe marsan anbilan, marsan lafwar. Right? Me nou'nn travay, wi, nou'nn travay dir. Me tousala inn forz ou personalite. Wi, wi, wi. E ou fier de seki ou'nn fer. Kont van e mare, mo'nn travay mo laswer, hein, mo'nn manz mo laswer, travay dir. Wi. Ou pe konpran? Pena nanye haram. Me kan mo dir mo bann zanfan, kan mo dir mo bann zanfan, me mo ti fer tel travay, bann la riy mwa, bann la dir, twa, enn plim, to pa, to dir, amenn sa plim la pou twa, amenn tel zafer pou twa, to anplas, zordi to dir mwa to ti fer tou sa bann zafer la, me zot pa krwar. E zot ti panse toultan mo ti ena loto, toultan mo ti ena, be, bon, be, lakoz sa, ou trouve, get mo papa ti rakont nou. Mo pe fer enn kritik, aster la ki mo pe reflect lor la, Rama, mo fer enn refleksion lor momem la. Wi. Right? Mo'nn rakont ou tou sa bann zafer la, apre momem mo'nn fayir kelkepar la, hein. Alor, bizin trouv letan pou fer ou bann zanfan asize, montre bann la seminman ki ou finn fer. Ah wi, toutafe. E ki zefor, ki disiplinn e ki determinasion ou finn bizin pou kapav ariv akot ou finn arive. E sa li inportan sa. Sak paran bizin fer sa avek so zanfan. Misie Kamarkas, nou res 6 minit. Mo sey swazir de kestion parmi, mo ena enn ta zafer pou demann ou ankor, sinon nou bizin al ziska midi edmi. Alor, antan ke prof, onetman, tre onetman, donn mwa ou lektir de leson partikilier. Ou kone, mwa, mo vehemently kont leson partikilier. Right? Ok. E mo finn dir toultan, e tou mo bann emision radio, mo'nn dir, si nou anvi sanz sistem, si nou anvi ena enn vre reform, the evil of the system is private tuition. E ena boukou bann pedagog, ena boukou bann politisien ki finn fer minis ledikasion, zot dir ou, li finn vinn dan lasosiete morisienn, li vinn dan mers bann Morisien, pa pou kapav eliminn leson partikilier. Mo pa dakor ar sa, mwa. Mo pa dakor ar sa. Al get dan bann pei skandinav, nou koz pei skandinav. Al get dan Singapour la mem. Right, nou koz Singapour. Zordi Singapour pe eliminn lexame. Ok? Alor, pou mwa, Ou pe koz plis, se boukou plis continuous assessment. Continuous assessment, li inportan. Parey kouma mo finn dir ou, mwa, kan mo ti fer MBA, mo ti fer assignment based. Mo pa'nn al konpoz lexame, mwa. E mo ti trouv li pli difisil ki konpoz enn lexame, parski lexame, mo swiv klas, mo kapav al konpoz lexame. Wi, wi. Par kont, assignment, mo ti bizin fer boukou resers. Me selman, apre mo kour, mo'nn trouve ki mo finn boukou plis devlope avek assignment based, Ah, toutafe, toutafe. parski kantite letan mo'nn pase, kantite lektir mo'nn fer, kantite resers mo'nn bizin fer. Pou enn disertasion, se boukou plis ankor. Right? Boukou plis ankor, me mo'nn trouve ki mo finn konpran finalman ki mo pa ti konpran dan klas. Mo'nn konpran li atraver mo bann assignment e mo bann resers ki mo finn fer. Wi, wi. E mo ena enn serten nonb de, mo bizin quote ki bann loter ki mo finn lir, et cetera. Alor, ou referencing, ou bibliografi, kan ou pe fer ou executive summary, mo fer ou rapel enpe tou sa ki ou fer. Alor, tou sa bann zafer la, se ki mo trouve ki mo finn gagn plis konpetans par MBA ki mo'nn fer assignment based, ki bann lezot lexame. Ena enn kamarad dir mwa, ena enn kamarad dir mwa, epi kouma to'nn gagn A dan sa modil la, twa? E personn pa'nn gagn A dan klas. Li dir, to ti kone ki kestion pou sorti? Mo dir, non. Li dir mwa, be ki kestion to'nn fer? Mo dir, mo'nn fer tel kestion ek tel kestion. Ti bizin fer de kestion, a. Mo dir, sa de kestion la, mo'nn reponn. Li dir, be pa'nn fer dan klas sa. Mo dir, be zisteman, lakoz pa'nn fer dan klas, mo kapav ekrir seki mo anvi. Apre, mo met sertenn teori ki mo kone. Right? Mo met mo lopinion. Mo debat lor sa argimantasion la. Mo dir li, be, mo pa bizin aprann pou ekrir sa. E toultan mo ti ekrir bann kestion ki, toultan bann soz. Ofet, bann examinater, zot donn bann kestion andeor, enn tipe de kestion zot pou done, pou demark bann etidian normalman. Parski zot imin avan tou. E sa ti mo pla de predileksion, on va dir. E mo toultan ti pe fer bann kestion ki pa finn forseman fer pandan nou bann modil. Right? Me selman ki li related. E la, ou bizin montre ou konesans, ou bizin montre ou matirite, e ou bizin debate, ou bizin donn Donk, pou retourne avek sa leson partikilie la, ou dir, ena enn lot formil, kapav donn bann zelev ki mwin performan, kapav donn zot enn sipor adisionel. Ou kone, nou pa ankor. Kouma ti ena lepok, hein, ti ena boukou bann profeser lontan, volonterman, ti pe reini bann zanfan dan lokalite, dan wikenn, et cetera. Wi, wi. Non, me lontan ti lontan. Aster la, tou kitsoz. Ou kone, mwa, mo kapav vinn tre inpopiler kan mo dir bizin aboli leson, parski ena boukou profeser donn leson, hein. Leson, se enn indistri. Ok? Alor, zot gagn gro avek leson. Kwake zot ed zelev osi. Right? Ena boukou bann profeser donn lorea avek leson. Ou pe konpran? Tou zot zelev lorea. We. Alor, seki mo anvi dir ou, we, seki mo pe anvi dir ou ki nou pa pe ase servi lateknolozi. Right? Nou kapav, kwake lateknolozi AI, li enn danze. Mwa, personelman, ChatGPT, zisteman. ChatGPT, pou mwa, se enn danze. Wi. Mo pa krwar ki bann zelev pou servi li a bon esian. Pou mwa, personelman, sa mo lopinion sa, hein. Mo pa dir ki AI enn move zafer. Gramatin, kikenn pe dir mwa, ChatGPT pou servi Turnitin, Turnitin pou kapav dimin vinn demann li, li pou al demann ChatGPT, ki to panse lor la? Wi, non, me li kapav fer tousala. Li enn pleonasm. Non, li kapav fer tousala, me ou fini fer assignment la atraver ChatGPT, apre ou nek sanz bann mo la. We. Pena Turnitin kapav soz sa. We. Kapav idantifie sa. Alor, pou mwa, si ou pe fer pou preparasion, par exanp, ou pe al fer enn deba. Ok? Mo ena enn tem. Ou kapav rod enn sekour. Mo rode, apre mo pran bann lide la, mo rod mo lide, mo azoute lor la, lide la, mo ena enn preparasion la. Lor la, mo dakor. Ou pa dir li fer enn konpozision pou ou. Ou pa dir li fer enn konpozision pou ou. Sa, li pa so. Me lateknolozi, mo panse bann platform bizin fer, kot kapav donn bann leson, kouma ou pe dir, bann supplement tou, wi, se sa, se sa, tou soz, ki bann zanfan kapav servi, bann animasion, ki bann zanfan ki kapav servi, wi, pou zot kapav amelior zot performans dan lekol. Ena boukou kiksoz ki kapav fer dan bann lezot pei pe fer li. Nou pe donn tablet. Be nou pe donn tablet, zanfan la ki pou fer ar tablet la, kan pena enn platform, pena bann leson ki'nn deza fini prepare pou li kapav servi e sa kapav ed li. Donk, it defeats the purpose. Kouma dir, nou pe donn enn pwason, me nou pa pe montre dimoun la ki vinn pou lapes. La, ou pe bay Islam la. Ale, Matthew Karim Bacchus, mo krwar nou bizin fer enn deziem emision. Et c'est à vous de voir. Me selman, ou met mwa dan desam. Ale, right. E mo les ou le mot de la fin de votre côté pou rezime enn tipe seki nou fer azordi, anfin, tou seki ou anvi dir. Kan ou ti invit mwa, mo ti panse mo pou vinn fer enn deba lor ledikasion, oubien enn tipe pas, enn tipe bros enn tablo lor enn tipe le sosial ki mo finn fer, kan mo get seki ou'nn mete, bon menaz ant ledikasion e le sosial. Wi, seki nou fer. Me mo'nn vini, mo'nn rakont enn tipe kouma enn fer enn biografi ki ou'nn fer mwa fer la. Ok, donk mo remersie ou pou sa ki ou'nn fer mwa viv mo lanfans, ou'nn fer mwa reviv bann filozofi de lavi ki mo papa finn ansegn nou, ki mo bann gran dimoun, mo mama finn donn nou, ou finn fer mwa reviv mo bann kamarad de lanfans, bann aktivite ki mo'nn fer dan zanfan, right? Ou'nn fer mwa reviv sa, right? E sa, enn, kouma, down memory lane sa. Wi, down memory lane, exactement. E souvan defwa, li dan sibkonsians, ou'nn bliye li, me li la, hein, e ou'nn fer mwa reviv sa, e sa mo remersie ou. Enn moman, mo ti pe trouv ou, mo ti pe zet sa lalign la, pe trouv sa, kete, vag la, kouma ti apel sa la? Dan delo la, le soz la. Wi, wi. Hein? Ou kone, mo'nn deza kros ti rouze par lake. Telman ena pwason. Wi. Me dan so piok, pa gagn nanye. Pa gagn nanye, wi. Alor, ser internot, vwala, nou invite azordi se Mansou Karim Bacchus. Donk, nou'nn koz de lon an larz lor plizier zafer, me seki res pli inportan, se D kom determinasion, D kom disiplinn e sirtou D kom drwatir. Mansou Karim Bacchus, merci pour votre passage sur le plateau de GRF Web TV. C'était un plaisir de vous avoir sur le plateau. Ser internot, vivman lemision ki pe vini A Cœur Ouvert lindi. Mo rapel ou ki nou pou koz lor relans de la English Premier League, sirtou sezon 2023-2024. Donk, si vous passez à table, bon appétit. Mersi. Mwa ki remersie ou, Rama. Mersi. Mersi boukou. Mersi.